ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2, City FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakatrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Hunyo 21, tuig 2024. Thank God it's Friday! Sa gihapon ini mo alaga ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. National Telecommunications Commission nagpathag nga mangin vigilante sa mga nagalapta nga mga text scam sa pisar nga may SIM Card Registration Act na. Ini may kang tanan sa sining liwat na naman nga paggagamit karon sa pangalan ni Police Colonel Joris T. Coronica nga kung sa diin ginapayag diri nga nagtawag kag may ginabuyayaw. Nauna nang nagpagwas ng statement diri ang ICPO Director na wala ini siya sa ideya na tuhoy sa kasubong siniyang hitabo. Kag hindi ini siyang nagapang tawag-tawag, kag nagapang buyayaw. Sa dugang pa nga mga balita, bakery nga nasudlan sa ilagagin pasarado anay para sa pest control. Ilag ginapahayag nga hindi halin sa kusina sa bakery. Dumduman nyo ang animated na movie Ratatouille. Basikon siya to ang head baker. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Congresswoman Janet Kirin sa Premier Distrito nagapati nga dapat mapasakan sang kaso ang punong barangay kag ang katapo sa PNP San Joaquin bangod sa ginaligar kapabayan sa ila katungdanan sa isyu sa duta nga ginatindugan sa Mother and Child Hospital or ining San Joaquin District Hospital. Muni madalaguan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalaga sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Sa mga mainit naman nga balita nasyonal, istoryahan taman karon ka may ginaduso diri nga hagna may kang tanan sini sa paghimo iyang isa na kapag sulundan ang pagpaidalom sa drug test sang kutob sini nga mayara sa plano nga magpapili sa palabuton sini nga 2025 midterm elections. Ang detalye sininyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa Bombo Anay Zone pagkatapos ang Bombo Network News. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ang Biyernes, Hunyo 21, taong 2024. Sa ating mga headlines, Presidential Anti-Crime Commission naghain na ng formal na reklamo sa Department of Justice laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go at 13 individual, pati na ang dating opisyal ng gobyerno na si Dennis Cunanan. Commanding ship naman ng Estados Unidos Navy o US Navy nagsagawa ng port call sa Pilipinas. Tropa ng sundalo dun sa BRP Sierra Madre mananatili sa kabila ng mga panggigipit ng China sa mga resupply mission para sa kanilang tropa.
Police report, mga sundalo at rebelding grupo nagkaengkwentro dyan ho sa may bahagi ng Nueva Vizcaya. Ilang mga residente napilitang lumikas. At sa ating balita sa ibayong dagat, mga shipping company sa mundo na nawagan sa mga bansa na labanan ng Houthi rebels. Sa ating balitang pampalakasan ng Gilas Pilipinas sa sabak sa tune-up games laban sa Taiwan bago ang FIBA Olympic qualifiers. At sa ating dagdag na balitang palakasan, dating NBA player na si JJ Redick magsisimula na at magsisilbing head coach ng Los Angeles Lakers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Unahin natin mga kabombo ang inaasahang panibago na namang oil price increase at hindi lang karaniwan sapagkat big time na naman ang ipapatupad na pag-angat ng presyo ng mga produktong petrolyo. Yan ay sa darating na araw ng Martes. Sa halaga ng diesel, inaasahan ang 1.40 hanggang 1.80 kada litro na magiging aumento. Sa halaga ng gasolina ay posible naman itong pumalo ng 75 sentimos hanggang 1.35 o piso at 35 sentimos kada litro, habang sa kerosene ay maaaring umakyat ng piso hanggang 1.40 o piso at 40 sentimos kada litro. Gayunman, maaari pa umanong magkaroon ng mga pagbabago sa mga darating na araw at nakabatay ang magiging paggalaw doon sa mismong presyuhan sa pandaigdigang merkado. Sa iba pang mga balita, nagsagawa ng port call sa Pilipinas ang Commanding Chief ng United States Navy's 7th Fleet na USS Blue Ridge. Ang USS Blue Ridge o itong LCC-19 ay isang amphibious command and control ship na may advanced communication and information system para sa epektibong pangasiwas sa naval o maging sa mga maritime operations. Kahapon nga ay bumisita ang commander ng US Navy 7th Fleet na si Vice Admiral Fred Catcher sa tanggapan ng Philippine Navy. Tinanggap siya ni Philippine Navy Vice Commander Cesar Bernard Valencia sa nakumakatawan kay Navy Flag Officer in Command Toribio Adasi Jr. Ang pagbisita ng US Navy 7th Fleet sa bansa ay sa kabilayan na rin ng tumitinding alitan ng Pilipinas at bansang China dahil yan sa pinag-aawag-awang teritoryo sa may bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, kasama rin sina Senator Francis Tolentino at Ambassador to the United States Mary Kay Carlson sa mga sumalubong sa naging port call ng naturang barko. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago nito ay nagsagawa ng maneuvering exercise ang US Navy's 7th Fleet flagship USS Blue Ridge. Diyan ho kasama ang French Navy class frigate sa katubigang sakop po ng bansa ilang araw na ang nakakalipas. Ang naturang exercise ay bahagyan ng Valiant Shield 2024 military exercise na dinaluhan ng iba't ibang mga bansa kasama ang Estados Unidos, bansang Japan at iba pa. Sa karagdagang balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, formal nang naghain ng reklamong qualified trafficking in persons ang Presidential Anti-Organized Crime Commission. Yan ay laban kay suspended at controversial Bambantarlac Mayor Alice Go at 13 iba pang individual, mga dating opisyal ng gobyerno at iba pa kasama itong si Dennis Cunanan. Ang mga reklamong yan, mga kabombo, ay may kinalaman sa umano'y pagkakasangkot ng naturang mga individual sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Bambantarlac at Porac, Pampanga. Personal na nagtungo sa Department of Justice si Presidential Anti-Organized Crime Commission Director Gilbert Cruz kasama si Philippine National Police Spokesperson Colonel Jen Fajardo. Kahon-kahon na mga dokumento ang dali nila na mga dokumento laban sa alkalde at sa iba pang mga individual. Ang hakbang na ito, mga kabombo, ng Presidential Anti-Corruption Commission ay matapos ang mga nakita na sapat umanong batayan at ebidensya na sangkot itong si Mayor Go sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa kanyang nasasakupan lugar. Una nang itinanggi ng alkalde ang naturang mga paratang na ibinabato laban sa kanya at iginit na isa siyang tunay na Pilipino sa kabila ng kawalan nito ng matibay na ebidensya na magpapatunay sa naturang claim.
Kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong National Irrigation Administration na may babaguhin umano itong cropping calendar bilang paghandayan para sa nakaambang La Nina phenomenon dito sa ating bansa. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Nakaplano na ang National Irrigation Administration sakaling dumating ang mga tag-ulan ngayong may nakaambang La Nina. Ayon kay National Irrigation Administration Administrator Eduardo Guillen, babaguhin nila ang cropping calendar para maiwasang matapat ang pagtatanim sa pagdating ng mga bagyo, kung saan malaki ang posibilidad na mapinsala ang mga pananim at magkaroon ng mababang ani. Hanggang ngayon kasi ay dala-dala pa rin daw ng mga magsasaka ang kultura na iintayin muna ang tag-ulan bago magtanim. Sa ngayon, ang cropping season ay magtatanim ng July na posible namang tamaan ng bagyo, aanihin ng October, November at magtatanim uli ng December para maani ng April. Suwestyon ni Guillen, baguhin ito at magsisimula ang pagtatanim ng October para makapag-ani pagdating ng February. Pwede uling magtanim ng February at March para maani pagdating ng June at July. Sa pamamagitan nito ay makakapag-ani na bago pa man dumating ang mga pag-ulan o bagyo. At maliban pa rito, ani Guillen, makikinabang pa ang power sector. Binigyan din ng administrator na papabor ang pagtatanim tuwing summer dahil makakatulong ito sa pagbaba ng kuryente dahil tuwing tag-initaan niya ay gumagana ang hydropower plants. So, iwas ka na sa bagyo, nandoon ka pa sa maaraw na part. At isa pa, makikinabang din ang power sector nito kasi, kung kailan summer, saka kami tumitigil ang pag-release ng tubig. Ito, tuloy-tuloy po ang release ng tubig ngayon during summer season. So, mataas na ang yield, ang ating mga farmers at makakatulong pa para mapababa ang presyo ng kuryente kasi nga, yung mga hydropower plants natin umaandar during summer. Una nang iniulat na ibinahagi rin ni Administrator Guillen na noong El Nino, nasa 1% lang na irrigated area ang natamaan ng tagtuyot at kung tutuusin niya ay mas gusto pa nila kapag El Nino dahil mas mataas ang yield kapag maaraw. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa tuloy-tuloy nating balitaan, tiniyak ng pamahalang Pilipinas na mananatili sa BRP Sierra Madre ang tropa ng mga sundalo kahit pilit na inaharang ng China ang mga resupply mission para sa kanilang mga pangangailangan at iba pa. Ayon nga kay Commodore Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy kaugnay sa mga usapin ng West Philippine Sea, wala sa kanilang konsiderasyon ang magalis ng pwersa sa nasabing bahagi ng karagatan. Maging ang pinakauling insidente ng Ayungin Shoal kung saan ay tinawag pa ng mga observers bilang barbaric ang ginawa ng mga Chino ay hindi makakapagpatinag sa mga sundalong Pilipino. Matatandang nasugatan ng ilang mga tauhan ng Philippine Navy sa naturang pangyayari at may isa pa na naputulan ng daliri. Ayon nga kay Trinidad, hindi kayang mabago ng pressure ng China at ng panghaharas na ginagawa ng mga ito ang kanilang paninindigan ay pagtanggol ang ating soberanya habang pinipigilan ang sarili na mahulog doon sa provokasyon ng higanting bansa. Sinisikap umano ng kanilang tropa na huwag gumanti ng armas upang makamit ang kapayapaan pa rin at kaayusan sa naturang parte ng karagatan. Dito umano ay pinakikita ng ating mga tauhan sa buong mundo ng China talaga ang siyang tunay na marahas at hindi sumusunod sa batas. Pagbabahagi pa ni Trinidad, marami sa kasaysayan ang nakatala kaugnay sa mga aktibidad ng China na sinasadya talaga ng mga ito na i-provoke ang ibang bansa kagaya ng paggamit ng mga armas na kayang makapanakit at makapatay ng kapwa-tao. Samantala, ang sundalo namang nasugatan ay nasa maayos ng kalagayan ngunit patuloy umano na nilalapatan ng lunas. Maliban sa pagkilalang natanggap mula ng bumisita si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr., bibigyan din muna ng kaukulang mga pangangailangan ang naturang sundalo sa panahon ng kanyang pagpapagaling sa loob ng mga susunod na araw. Samantala, nasa kabuang 600 million pesos na serbisyo ng gobyerno, programa at tulong pinansyal ang ipinamahagi para yan sa higit 90,000 na benepisyaryo ng lalawigan ang ipinamahagi ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair nang magbalik ito sa Caraga Region ngayong araw, partikular na dyan sa Bislig City.
Pangungunahan ni Speaker Martin Romualdez ang pamahagi ng tulong ngayong araw sa naturang lungsod. Ito ay pagpapatuloy sa ayuda na ipinamahagi din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang lugar. Mahigit 10 ang mga ahensya ang magasagawa nga ng seremonyal na paglipat ng higit sa 14 na mga programa ng gobyerno. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, mahalaga na maiparamdam sa mga Surigao-non na ang gobyerno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lumalapit sa publiko para magbigay serbisyo, magpatupad ng iba't ibang mga programang kinakailangan at ilapit ang tulong sa mga nangangailangang mamamayang Pilipino. Nasa 48 national government agencies ang lumahok sa programa kung saan mahigit 217 serbisyo ang inaalok sa 90,000 na benepisyaryo ng Surigao del Norte. Nasa kabuang 244 million pesos naman na cash itong ipinamahagi bilang tulong pinansyal. Pinangunahan din ni Speaker Romualdez ang pamahagi nga ng 95,000 kilos ng bigas para yan sa mga qualified beneficiaries sa naturang probinsya. Sa iba pang balita, nangako naman ang social media companies na tutulong sa kampanya ng Commission on Elections para labanan ang misinformation at fake news may kinalaman sa paparating na 2025 midterm elections. Ayon kay Commission on Elections Commissioner Nelson Celis na pinuno ng Committee on Digital Transformation at Contra Fake News, layunin ng kanilang maagap na pakikipag-ugnayan ang maagapan yung mga maling impormasyon na maaaring makaapekto umano sa pagboto ng ating mga kababayan. Kabilang sa natalakay ang mga patakaran kung paano lalabanan ang seryosong epekto ng disinformation, lalo na mga ginagamitan ng artificial intelligence. Kasama sa mga ibinigay na plano ng mga tech companies ay ang pagpapalawig ng kanilang resources o kaya naman ipaglalaan pa ng karagdagang pondo para bantayan ang publiko laban naman sa paglaganap ng fake news sa kanilang mga platform. Maliban sa pakikipag-usap sa mga tech company, hiniling din ng Commission on Elections ang partisipasyon ng mga election watchdog at ganun din yung mga organizations na nakakatuwang nila sa ilang mga pagkakataon, pati na ang iba pang stakeholders. Positibo naman ang naging tugon dito ng mga election observers. Kasama na mismo ang Citizens Arm ng Komisyon na Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Bombo International News. Mga kabombo at ka-Sir Nation, nanawagan na ang mga pangunahing shipping group sa mundo na dapat gumalaw na ang mga bansa para mapigilan etong mga ginagawang pag-atake ng Houthi rebels dyan ho sa may bahagi ng Red Sea. Kasunod ito sa pagpapalubog nga ng mga Houthi rebels ng cargo ship na ikinasawi naman ng 3 seafarers. Ayon sa ilang shipping association, kabilang na ang International Chamber of Shipping at World Shipping Council na lubhang nakakadismayan na may nasasawing mga seafarers na ginagawa lamang nila ang kanilang trabaho. Mahalaga ang mga maimpluwensyang mga bansa na magbantay dito sa mga lugar kung saan umaatake ang naturang mga rebelding grupo. Mula kasi noong nakalipas na taon ay naging pahirap din sa mga cargo vessels dahil sa mas pinahaba ang kanilang iniikutang ruta para makaiwas nga sa pag-atake ng Houthi rebels dyan ho sa may bahagi ng Red Sea. Magugunitang noong Marso ay pinalubog rin itong mga Houthis ang British registered vessel na Ruby Mar gamit ang mga ballistic missiles. At itong mga nakalipas na araw lamang ay pinalubog nila ito namang MV Tutor na kung saan isa ho sa ating mga kaubayang Pilipino na manglalayag ang patuloy na pinaghahanap pa rin. Sa karagdagang balita, plano ng Department of Agriculture na palawakin pa ang mga food hub sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ayon nga kay Secretary Francisco T. Laurel Jr., ito ay upang makatugon sa pangangailangan ng mga magsasaka na karagdagang merkado kung saan ay kinakailangan nila na dalhin yung kanilang mga produkto para sa mabilis na pagbenta ng mga ito. Ayon sa kalihim, kung makakapagtayo ng mga food hub, maaari nang dalhin dito yung
mga produkto galing sa mga sakahan at mga kooperatiba ng kinabibilangan itong mga magsasaka at iba pa na maaaring direkta namang bumili dito ang mga consumer. Mas mapapadali rin ang transaksyon sa pagitan ng mga magsasaka at ng mismong consumers nila, mga traders, dahil direkta na yung kanilang bilihan ng mga produkto. Maliban nga dito ay matitiyak din yung sapat na supply ng mga agri-products dahil tiyak na magiging regular ang pagsusupply ng mga magsasaka. Malakian ang pangangailangan na makapagpatayo ng maraming food hub o kaya ay food terminal dahil sa kakaunti pa lamang ang naitatayo sa mga lugar na nangangailangan ng serbisyong kalintulad nito. Pinaplano naman ang kalihim na gawin itong bahagi ng logistics roadmap ng Department of Agriculture. Samantala, batay naman sa mga inisyal na itinatayong food terminal ng Department of Agriculture, maliban sa bagsakan ng mga ito ng mga panindang pang-agrikulturang produkto, ay mayroon ding mga cold storage at dry warehouse para naman dun sa kanilang mga produkto kung ano ang nararapat dito. Kung halimbawa, kailangan ng stockpile, ay meron umano mga food storage at kung kailangang ibilad pa mga ito, meron ding mga solar dryer na maaaring magamit ang mga magsasaka. Sa iba pang mga maiinit na balita sa oras na ito, may kabuang 6,000 residente ng Surigao del Sur ang tumanggap ng bigas at tulong na pinansyal ngayong araw huyan sa ilalim ng 3 magkakahiwalay na programa na naglalayong tumulong sa ilang bahagi ng lipunan. Kabilang na itong mga mahihinang sektor, mga mag-aaral na nangailangan ng tulong sa paaralan at mga naghihirap na maliliit naman na mga negosyante. Pinangunahan ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pamahagi nga ng naturang tulong sa ilalim yan ng Cash and Rice Distribution Program, ang Startup Incentive Business Opportunity and Livelihood Program at ang Integrated Scholarship and Incentives for Youth. Itong Isip para sa the Youth Program na magkakahiwalay na pagkakataon sa naturang probinsya. Binigyan din pa ng mambabatas na sinusuklian lamang ng pamahalaan na partikular ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pamamagitan nga ng pagbabalik ng tulong sa mga mamamayan. Sinabi ni Speaker na tinutulungan ng gobyerno itong mga nangangailangan ng tulong para pagdating ng panahon na sila ay umunlad, magiging produktibong miyembro ito ng lipunan. Ang bawat isip member youth ng Surigao del Norte ay makatatanggap nga ng tig 2,000 pesos kada 6 na buwan. Bukod pa sa pinansyal na tulong, makatatanggap din naman ito ng 5 kilong bigas. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga Kastar Nation, 18 minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali, marami pa tayong mga balita. Susunod na. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hinamon ang National Wage Coalition ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board, National Capital Region. Naprubahan na yung 150 pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa dito sa rehiyon. Yan ay matapos nga ang isinagawang public hearing kahapon ng National Capital Region Wage Board sa naturang panukala. Ayon sa koalisyon, kinakailangang itaas ng wage board ang minimum na pasahod batay na rin sa proposed legislated wage hike. Layunin nito na kumbinsihin ang kanilang mga kritiko na may kakayahan na makapagbigay ng sahod na naaayon sa living wages ng mga manggagawa. Ang pagtataas ng sahod mga kabombo ng mga manggagawa ng hindi bababa sa 150 piso ay ang unang pangunahing hakbang tungo naman sa pagtataguyod ng karapatang mabuhay ng mga manggagawa at kanilang mga pamilya. Tinutulak ng labor sector ang pagpapasa ng 150 pesos na batas na dagdag para sa sahod sa
patulong na rin ng House of Representatives at ng Senate. Kaugnay nito ay sinimulan ng Wage Board dito sa National Capital Region ang pagproseso ng mga pagsusuri ukol sa sahod sa oras na ito ay ika-16 na anibersaryo na ng naturang wage order dito sa Metro Manila. Ibig sabihin, walang naitatalang pagbabago sa mga nakalipas na panahon at kung sakasakali, ito pa lamang mga kabombo magiging adjustment para dun sa mga minimum wage earners dito sa rehiyon. Samantala, napilitang lumikas itong kabuang 49 na pamilya mula ho sa barangay Abuyo Alfonso Castañeda, dyan ho sa Nueva Vizcaya. Kasunod na rin yan noong naunang inkwentro kahapon ng militar at ito ho mga hinihinalang miyembro ng New People's Army. Ayon kay Philippine Army 84th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Gerald Reyes, sumiklab ang naturang inkwentro sa pagitan ho ng militar at rebelding grupo dyan ho sa naturang barangay. Ito ay matapos na i-validate ng militar ang natanggap nga na impormasyon ukol sa umunoy pamamalagi ng mga rebelde sa Sitio Marikit na bahagi ho ng naturang barangay. Natunton ng militar itong mga miyembro ng kilusang larangang gerilla o ng Tarlac Zambales na pinaniniwalaang magsasagawa ng mga krimen sa lugar kahit agad na sinalakay ang mga ito. Tumakas naman ang mga rebelde, ngunit agad nagsagawa ng pursuit operation ng militar. Wala namang nasugatan sa magkabilang grupo habang patuloy aniyang inaalaya ng mga residente na kinakailangang lumikas. Ang probinsya ng Nueva Vizcaya ay dati nang deklarado bilang insurgency-free province. At mamaya mga kabombo, abangan yung mga follow-up report pa ng ating mga himpilan malapit dyan sa naturang lugar. Sa dagdag pa nating balita, natukoy na ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagkakakilanlan ng lalaking nagpanggap bilang isang traffic enforcer. Ang lalaking nabanggit mga kabombo ay nanghuhuli ng mga motorista kahit hindi naman ito lumalabag sa batas trapiko at ginagawa lamang niya ito upang mangikil. Matapos nga na makarating sa naturang ahensya ay kagad na nanawagan sa publiko kung kaya't may mga mamamayan na nagpadala ng mensahe sa pamamagitan ng iba't ibang platform at dito na nga na-beripika ang katauhan ng naturang lalaki. Inilahad ng kagawaran na magbibigay sila ng insentibo at ito ay aabot sa 10,000 piso na pabuya. Partikular na ipagkakalobyan ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Don Artes para doon sa nagbigay ng impormasyon kung sino ang naturang individual, saan ang kanyang tirahan dahil ito ay nakakasira umano sa kanilang imahe lalo na sa kanilang mga traffic enforcers. Samantala patuloy naman na nananawagan ang Metropolitan Manila Development Authority sa mga taong na biktima ng naturang lalaki na makipag-ugnayan sa kanilang opisina upang makapagsumite ng formal na reklamo at para mapalakas pa ang kasong isasampalaban sa kanya dahil naman sa naturang maling mga gawain. Kuha pa rin tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito hong tinatawag na Mobile Cart Kitchen na may planong ilunsad ng Department of Social Welfare and Development sa susunod na mga buwan. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Joanna Martinez. Planong ilunsad ng Department of Social Welfare and Development ang pagkakaroon ng mobile cart kitchen sa iba't ibang panig ng bansa sa susunod na mga buwan. Ito ay may kaugnayan pa rin sa mga hakbangin ng ahensya sa kung paano nila mas matutugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayang Pilipino dahil ang naturang MCK na ito ay handa raw kaagad gamitin pagkatapos ng mga sakuna. Ito raw ay kumpleto na sa kagamitan katulad ng lababo, oven, refrigerator, kalan at iba pang kinakailangang gamit sa pagluluto. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Undersecretary for Disaster Response Management Group Diana Rose Kahipe, ang nasabing mobile cart kitchen ay ide-deploy sa 15 field offices ng ahensya na may layuning makapagpaabot ng mainit na pagkain upang magbigay ng nutrisyon at kaginawaan sa mga apektadong pamilya at individual lalo na sa mga sektor na mas nangangailangan. Ang function po nito is for the provision of
hot meals. Because madalas kapag nagsabi po tayo, we usually distribute family food packs. But for the mobile kitchen, ito po ay somehow would give time. Because alam naman nating lahat that the LGU would usually provide yung mga community kitchens. But isa sa mga function po ng mobile kitchen is, well, we give them time to do this. We are able to provide hot meals po for those affected by disasters. Dagdag pa ni Kahipe, maaari rin daw na magamit at makatulong ito sa mga kababayan nating na-stranded, habang pagdating naman sa mga kailangan at iba pang raw materials na gagamitin, ito raw ay maaaring makuha sa tulong ng mga local government unit. Habang kasama daw sa ipapadala ng ahensya ang nasabing mobile cart kitchen na ito at ang mobile command center. Bukod sa nabanggit, plano rin nilang magdagdag pa ng delivery van upang mas mapabilis pa ang paghahatid o pagpreposition ng mga goods at maging efficient ang kanilang warehouses. Samantala, sinisiguro naman ng Department of Social Welfare and Development na sa bawat sakuna ay kagad nilang mapuntahan at matugunan ng anumang pangangailangan ng ating mga kababayang Pilipino at matiyak na naaasikaso at natutulungan ito kahit tapos na ang nasabing sakuna sa tulong din ng iba pang ahensya sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Magsasagawa ng tune-up games ang Gilas Pilipinas bago pa man ang pagsabak nila sa FIBA Olympics Qualifying Tournament. Ayon sa Samahang Basketball ng Pilipinas na sa araw po ng Lunes ay makakarap nila ang kupunan ng Taiwan Mustangs sa isang exhibition match. Gaganapin yan dyan sa PhilSports Arena. Inaasahan na marami ang manonood dahil sa ito ay libre. Ilan nga sa mga manlalaro ng Gilas Pilipinas ay sina naturalized player Justin Brownlee, Junmar Pajardo, CJ Perez, Chris Newsome at Calvin Oftana, pati na si Dwight Ramos as si Scotty Thompson, Kai Soto, Kevin Kiambao at Carl Tamayo. Hindi naman makakapaglaro itong sina Jamie Malonzo at EJ Edu dahil naman sa injury na kanilang natamo. Papalitan nina Masun Amos at Japet Aguilar. Ang Mustangs, mga kabombo, ay pag-aari nina Dwight Howard at dating NBA player na sina DeMarcus Cousins at Keen Cook. Ilan sa mga malalaro ay sina dating PBA guard Alex Cabagnot, na ang coach naman ay si Chris Gavina. Kaya po, mga kabombo, ay kaabang-abang ang naturang laro. Mayroong isa sa 4 na natitirang slots para naman sa Paris Olympics ang pinag-aagawan sa Olympic Qualifying Tournament, kung saan ay nararapat na manalo ang Gilas Pilipinas sa dalawang kupunan na Georgia at Latvia, o kahit isa man lang, basta malaki yung kalamangan dapat para makapasok sila sa semifinals. Samantala, sa dagdag pang balita, tinanggap na ni NBA analyst at dating Clippers shooting guard na si JJ Redick ang offer ng Los Angeles Lakers na maging head coach ng naturang kupunan. Bagaman sa kasalukuyan ay hindi pa malinaw yung kabuang kontrata nitong si Redick, ay lumabas na inalok, mga kabombo, ang naturang dating NBA star, at yan ay nanggaling mismo yung offer sa Lakers owner na si Rob Pelinka, at yan ay sa posisyon bilang pinuno ng coaching staff. At yan ay tinanggap naman ng dating NBA guard. Agad naman na naghanap itong si Redick ng makakasama niya sa coaching staff, kasunod na rin ng pagtanggap sa naturang posisyon. Sa buong karera nitong si Redick sa NBA, hindi pa nito nagawang maging coach sa anumang team ng liga. Una siyang nagretiro noong 2021 kasunod ng 15th season na kanyang paglalaro sa 6 na magkakaibang NBA team.
team. Kasunod nga ng kanyang pagre-retiro ng 2021 ay agad siyang pumasok bilang NBA analyst. Malala ay tinanggal ng Lakers ang kanilang dating head coach na si Darvin Ham noon po yung buwan ng Mayo, kasunod na rin ng 2 season na napananatili nito sa Lakers. Sa pagsisilbi naman ni Ham bilang head coach ng kupunan ay nagawa niyang ipasok ang team sa Western Conference Finals, ngunit tuluyan din itong natalo sa Denver Nuggets na kinalaunan ay tinanghal naman bilang NBA champion. Dako na tayo sa mga balita pa rin dito sa loob ng ating bansa. Naharap ang 100 lugar sa Pilipinas sa bantahon ng pagbaha at mga pagguho ng lupa. Ito ay batay sa pag-aaral ng Department of Environment and Natural Resources. Kasunod na rin yan ng napipintong transisyon ng klima ng bansa patungo sa pag-iiral ng La Nina phenomenon. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources Undersecretary for Field Operation Jocelyn Marcos Fragada, sinimulan ng Department of Environment and Natural Resources sa mga preparatory activities sa 100 lugar, kabilang na riyan itong mga paghahanda. Bagaman nakahanda ang ahensya, hindi aniya kayang pigilan ang kalamidad, kaya't nakabubuting tuloy-tuloy ang gagawing mga hakbang upang matiyak ang kahandaan. Sa buong Pilipinas, ayon kay Fragada, may mga binabantayang mga lugar na madalas o prone nga sa mga kalamidad. Kabilang na dito ang pagguho ng lupa, mga pagyanig, bagyo, matataas na daluyong at iba pa. Dahil dito, hinimok ng opisyal ang mga lokal na pamahalaan na makipag-ugnayan sa kanilang ahensya at maging sa Mines and Geosciences Bureau upang makuha ang listahan ng mga lugar na dapat nilang bantayan. Mayroon ang geohazard maps ang naturang ahensya na available o maaari nilang makuha at magamit bilang basihan sa kanilang paghahanda. Ipinagutos naman ng Korte Suprema ang paglikha ng isang specific channel kung saan ang publiko ay maaaring makapagpadala ng kanilang actionable information laban doon sa mga mahistrado, kahit huwes at iba pang court personnel na lumalabag yan sa mga batas at sangkot sa katiwalian at ethics issues. Naglabas nga ng Memorandum Order number 72-2024 ang Supreme Court kung saan ay humihikayat sa publiko na magpadala ng mga impormasyon sa kanilang tanggapan kung may mga nalalaman na issue ng korupsyon na kinasasangkutan ng mga hukom, mga tauhan ng korte at iba pa. Kabilang rito ang mga sangkot sa pangingikil, yung mga panghihingi ng regalo kaya pabor para doon sa mga litigant upang katigan yung kanilang reklamo o kanilang nais mangyari doon sa kanilang mga kinakaharap na kaso at isinusulong na usapin dyan sa mga hukuman. Pasok sa mga specific violations ay yung money extortion o pagbibigay ng regalo o kahit pabor para sa serbisyo, pagproseso ng warrant, subpoena, summon at maraming iba pa na nasa ilalim ng kanilang jurisdiksyon. Binalaan din ang kataas-taasang hukuman yung mga abogado na lumalahok doon sa o kaya nagpapayo, kakaroon ng anumang mga aktibidad na may bahid ng katiwalian dahil nakatutukan niya ang kataas-taasang hukuman para sa naturang usapin. Samantala, nasa 70 mga mambabatas ang nakiisa sa bagong Pilipinas Serbisyo Fair ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Bislig City, Surigao del Sur ngayong araw. Ito ay bahagi nga ng pagpapakita ng suporta sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Ikinatuwa naman ni Speaker Martin Romualdez ang dami ng bilang ng mga kongresista na nakiisa at sa programa kung saan nais ng mga ito na makita ang kaganapan sa pamahagi ng tulong sa mga kababayan natin dyan naman sa may bahagi ng Caraga Region. Sinabi nga ni Speaker Martin Romualdez na kanilang tinitingnan kung paano ang bawat pisong ay nilalaan sa bawat programa ng pamahalaan na direktang nakatutulong sa bawat mamayang Pilipino. Tiniyak rin ni Speaker na ipagpapatuloy ito ang pag-asagawa ng naturang programa sa lahat ng 82 lalawigan sa buong bansa. Target ng programa na maiabot ang lahat o maabot itong lahat ng sulok ng Pilipinas. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 26 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito ng ating balita, dako na tayo sa ulat ng mga lalawigan.
ng ating po mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Unahin natin itong naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay sa aspetong pang-edukasyon, lalo't kakaresign lamang po bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon. Ito si dating DepEd Secretary at ngayon ay nananatili naman bilang Vice President Sara Duterte. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Butuan. Patuloy na isusulong ng Administrasyong Bongbong Marcos ang edukasyon sa kabataan ng bansa, lalo na sa Caraga Region. Ito ang pinangako ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Surigao del Sur kahapon para sa distribusyon ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and their families, ilang araw lang matapos mag-resign bilang miyembro ng kanyang gabinete si Vice President Sara Duterte. Ayon sa Pangulo, nakapaglaan na ang gobyerno ng 1.5 billion pesos na halaga para sa pagpapatayo ng mga bagong silid-aralan, maliban pa sa halos kalahating bilyong piso para sa pagpapaayos ng lumang silid-aralan. Maliban dito ay aabot din umano sa 170,000 na mga Karaganon na scholar ang makakatanggap ng pondong inilaan para sa programa ng Commission on Higher Education. Nanawagan din siya sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na huwag sayangin ang mga nasimulan ng kanyang administrasyon. Maaasahan din ninyo ang patuloy na pagsulong namin ng edukasyon at kalusugan dito sa Caraga. Nakapaglaan na tayo ng higit sa 1.5 bilyong piso para sa pagtayo ng mga bagong silid-aralan at halos 0.5 bilyong piso na para sa pagpaayos sa mga lumang silid-aralan. Pinaalalahan ko ang lahat ng mga ahensya, lingkod bayan, mga kabalikat sa gobyerno. Huwag natin sayangin ang ating mga nasimulan. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cardinac nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito namang pananatili sa 4-kilometer radius permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon na may planong ipagbawal na. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Inihayag ng Direktor ng Office of the Civil Defense Region 6 na itutulak nila ang pagbabawal sa pagtira sa loob ng 4 kilometers radius permanent danger zone ng Bulkan Kanlaon. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay OCD6 Director Raul Fernandez, unti-unti nang bumabalik sa kanilang mga bahay ang mga evacuees kung saan 833 na pamilya o 2,832 individuals na lamang ang natitira sa evacuation centers sa bayan ng La Castellana sa lalawigan ng Negros Occidental. Ayon kay Fernandez, nanatili sa Alert Level 2 ang Bulkan Kanlaon at nandyan pa rin ang matataas na sulfur dioxide emissions at pamamaga sa bulkan. Paliwanag dito na hindi mapapauwi ang mga evacuees na nakatira sa loob ng 4 kilometers radius permanent danger zone hanggat hindi bumababa sa Alert Level 1 ang status ng bulkan. Bilang long-term plans, pag-uusapan pa ng iba't ibang ahensya at mga local government units na involve ang pagbabawal sa paninirahan sa loob ng 4 km radius mula sa bunganga ng bulkan. Ito ay upang hindi na mahirapan sa pagsasagawa ng evacuation at rescue efforts sakaling muling mag-alboruto ang Bulkang Kanlaon. Yan po yung pang long-term plan po natin kasi po by definition alone po that's a permanent danger zone. So kapag nandyan ho kayo, talagang nasa panganib po tayo kapag nandyan tayo manirahan sa loob ng zone na yan. Hindi naman po natin masasabi kung kailan Mount Kanlaon. Every time kasi magkakaganon, meron pa rin pong evacuation para po masiguro po yung kaligtasan at sa maaari po ay wala pong kabahayan ng 4 kilometers danger zone. Sa kabilang banda, pabor din sa plano ang alkalde sa bayan ng La Castellana. Yan ang ulat mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! At tatandaan nyo mga kabombo, yung dati nating ibinalita na nasa 7 million pesos na ibibigay dapat na tulong pinansyal ng lungsod ng Cebu para doon sa lokal na pamahalaan na apektado doon sa Negros Island. Dahil nga dito sa nangyaring pagsabog ng bulkan, binabaan yan mga kabombo, naging 3 million pesos na lamang. Alamin natin kung bakit, ano kayang rason. May balita ang Bombo Radio Cebu.
Ibinaba sa 3 million pesos sa halip na 7 million pesos ang tulong pinansyal na ipinangako ng Cebu City Government para sa local government units sa Negros Island na naapektuhan sa pagsabog ng Mount Canlaon noong Hunyo 3, 2024. Sa regular session nitong Hunyo 19, 2024, inaprobahan ng Cebu City Council ang 1 million pesos na tulong para sa La Casillana sa Negros Occidental at 2 million pesos para sa Canlaon City sa Negros Oriental. Kung saan 13 konsihal naman ang bumoto na pabor sa resolusyon ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council na humiling sa konseho na aprobahan ang tulong para sa dalawang LGU. Samantala, tanging si City Councilor Nestor Archival lamang ang nag-abstain sa nasabing pagboto. Kung matatandaan noong Hunyo 10, inihayag ni Acting Mayor Raymond Garcia na aabot sa 7 million pesos na tulong ang ibibigay sa 6 na LGU sa Negros Island. Kung saan sa naturang halaga, tig 1 million pesos ang ibibigay sa Bago City, La Carlota City, La Casillana, Moises Padilla at Pontevedra sa Negros Occidental at 2 million pesos para sa Canlaon City, Negros Oriental. Ibigay natin sa Negros Island for 5 cities and municipalities including Canlaon. Our acting Vice Mayor, sinabi na niya sa na hopefully this week mag-online session kami so para ma-deliberate namin yung budgetary allocation for the volcano dams doon sa Negros Occidental. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ito namang National Irrigation Administration Region 7 nakapag-irrigate lamang ng nasa 3 to 48% sa Bohol dahil yan sa mas mababang tubig sa mga pangunahing dam. Pinsala naman sa sektor ng agrikultura sa lalawigan, dulot pa rin yan ng nagdaang El Nino abay pumalo na sa mahigit 458 million pesos. May buong detalye ang Star FM Cebu. Iniulat ng Office of the Provincial Agriculturist na pumalo pa sa 458,744,648 pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura sa lalawigan ng Bohol dulot ng El Nino phenomenon. Batay sa datos, apektado ang nasa 22,748 na mga magsasaka. Iniulat din ng tanggapan na as of June 20, nasa 606 na hektarya pa lamang ng lupain ang naihanda para sa palay, 253 na hektarya para sa mais at 58 na hektarya naman para sa mga high-value crops. Samantala, ibinunyag ni National Irrigation Administration 7 Acting Chief of Operations Section, Engineer Maria Donesta Otida, na konti lang ang tubig at hindi nakapagtala ng water spill ang mga pangunahing dam ng lalawigan. Gayunpaman, sinabi nitong nakapagsimula na silang mag-irrigate noong huling bahagi ng Mayo para sa wet cropping season kung saan sa Malinaw Dam ay merong 1,975 na hektarya ang napatubigan o 47% sa kanilang target, Bayungan Dam na may 1,030 na hektarya, Capayas Dam na 7% ng kanilang target, Talibon Dam na may 3.53%, at Binliw na may 30 hektarya o 13% ang napatubigan. Base pa sa kanilang record, nasa 3 hanggang 48% lamang ang kanilang naabot as of June 20 na dapat sana ay umabot sa 55 hanggang 90% ang mapatubigan. Bilang miyembro naman ng Technical Working Group, nagpahayag naman ito ng pagsuporta sa pagsagawa ng cloud seeding ng lalawigan at kahalagahan nito upang matugunan at matulungan ang libo-libong mga magsasaka. In terms of pagbasa sa rice field, so cloud seeding operation is a great help. Kami as strong partner po sa among IA, we support po sa clamor sa mga farmers na ning support sa cloud seeding. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Amber nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ito na mga kabombo, yung update dun sa initial nating impormasyon na nailabas kanina, yung mga sundalo at rebelde kasi nagkasagupa nga dyan sa may bahagi ng Nueva Vizcaya. Nadagdagan pa yung bilang po ng mga nagsilikas na residente. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio, Kawayan! Napilitang lumikas ng ilang mga residente sa Alfonso Castañedo, Nueva Vizcaya matapos na nangyaring engkwentro sa pagitan ng mga militar at New People's Army o NPA.
Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Army Major Jimson Masangkay, Chief ng Division Public Affairs Office ng 7th Infantry Division Philippine Army, sinabi niya na patuloy ang isinasagawang ground operation ng hanay ng kasundaluhan kasunod ng nangyaring engkwentro sa pagitan ng mga rebelde sa bahagi ng Sitio Marikit, Barangay Abuyo, Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya kahapon na madaling araw. Ayon kay Major Masangkay, naganap ang engkwentro dakong alas 12:30 ng madaling araw kahapon. Anya patuloy na nakikipag-ugnayan ng kanilang tanggapan sa mga sundalo na nasa pinangyarihan ng sagupaan upang malaman ang kabuuang detalye ng sagupaan matapos na ilang residente sa lugar ang napilitang lumikas dahil sa takot na madamay sa bakbakan. Tiniyak naman ni Major Masangkay na nagsagawa na ng support operation ng hanay ng militar sa lugar ng engkwentro. Hinalam din ngayon kung anong grupo at ilang miyembro ng New People's Army o NPA ang nakasagupa ng kasundaluhan. Nagpapasalamat nga po kami sa Panginoon kasi ang ating pong kasundaluhan, yung operating troops po natin, wala po tayong naging wounded or casualty. Then sa panig naman po ng makakaliwang grupo, hindi pa po natin na-determine kung ilan po yung casualty, ilan yung wounded nila. Pero we hope makuha na po natin as soon as possible yung information kung meron po ba talagang nakuha or naging casualty sa labanan po na nangyari kayo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang grupo ng mga magsasakang sinag, iginiit na wala pa sa emergency situation sa kakulangan nga ng bigas dito ho sa ating bansa. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Dagupan. Iginiit ng chairman ng Samang Industriya ng Agrikultura o SINAG na wala pa sa emergency situation sa kakulangan ng bigas ang bansa. Ayon kay Engineer Rosendo So, chairman ng Samang Industriya ng Agrikultura o SINAG, binabanggit kasi ng Department of Agriculture na maaari umanong gamitin ang dalawang paraan. Una ay ang pag-amyenda sa Rice Certification Law RTL sa pamamagitan ng Kongreso. Pangalawa ay ang paglalabas ng isang executive order na magbibigay daan sa pag-angkat ng bigas sa ilalim ng Price Act. Binigyan din ni Engineer So na hindi maaaring gamitin na solusyon ang pagtaas sa emergency situation sa produksyon ng bigas, gayong hindi naman ito kulang. At naging katanungan naman ito ay kung saan kukunin ang 300,000 metric tons na binabanggit ng departamento. Samantala, paglilinaw pa ni Engineer So na dapat ay bigyang prioridad ang mga magsasaka, partikular na ang pagbibigay ng tulong at subsidiya sa mga ito. Lumalabas kasi aniya na dahil sa ibinabang Executive Order number 62 ay mukhang ang tariff collection ay mapupunta sa 15% na lamang na dati 35%. Binigyang pagkilala naman ito ang inisyatiba ng pagbebenta ng National Food Authority sa pamamagitan ng Kadiwa Stores na na-expand sa bawat bayan ang bentahan, ngunit kinakailangan ng maayos at patas na distribusyon dahil sa kapos ang supply nito. Pressure down yung local palay natin. Yung problema natin ngayon, ng perang NFA, 2 araw na lang yung procurement na 25 to 27 pesos na hindi na nagpo-procure ang NFA, kagaya ng Pampanga, bumagsak na ng fresh ng 18 pesos. Hindi pa umpisa ng peak ng anihan kasi nagtatanim pa lang tayo. Delikado yung harvest time natin, baka less than 17 pesos yung fresh harvest. So yun ang concern natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga kasamahan sa probinsya. Ito hong grupo na mga guro dyan ho sa Cordillera Region abay may kahilingan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtatalaga nga ng bagong kalihim ng Department of Education. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio.
Hinihiling ng mga grupo ng mga guro kay President Ferdinand Marcos Jr. na magmumula sa sektor, makabayan at makamasa sana ang papalit bilang kalihim ng Department of Education. Ito ay kasunod ng pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education at Vice Chairperson ng National Task Force and Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC noong Miyerkules, Hunyo 19, taong kasalukuyan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ruel Caricativo, Regional Coordinator Alliance of Concerned Teachers Cordillera, natutuwa sila sa pagbitiw ni Vice President Duterte bilang kalihim ng departamento dahil nakita umano na hindi ito nagtagumpay sa kanyang panunungkulan bilang pinuno ng Department of Education sa nakalipas na 2 taon. Ayon kay Caricativo, hindi pa rin naririsolba ang mga isyong kinakaharap ng mga guro, estudyante at magulang sa bayan sa kabilang na pagpapalabas ng ilang memorandum para sa uninterrupted vacation at pagbabawas ng workloads ng mga guro. Kabilang dito ang kasalukuyang hindi coordinated na curriculum at ang kabiguan sa kahilingan ng mga guro para sa pagtaas ng kanilang sweldo. Iginiit pa ni Caricativo na sana ay ibigay ng gobyerno ang pangunahing suporta sa sektor ng edukasyon upang mapabuti ang kapasidad ng mga mag-aaral, pagbutihin ang kurikulum, pagbibigay ng mas magandang kondisyon sa pagtatrabaho para sa mga guro, pagtaas ng pondo ng kagawaran ng edukasyon at pakikinig sa kanilang mga hinaing. We welcome this development. Actually, sa amin nga, it's long overdue, kumbaga. Kung sa amin nga, kung bibigyan ng grade ang ating DepEd Secretary, dapat sana forced drop na. Kasi we have seen no improvements in the current education crisis that we have. Una nang lumabas ang resulta ng isang pag-aaral kung saan karamihan sa mga mag-aaral sa Pilipinas ay mahina sa reading, mathematics, and science proficiency at critical thinking. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mira Pakpakan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong malawakan at matagalang heatwave na patungo dyan sa may Midwest at Northeast portion ng United States ay kumustahin natin. May nakalap na impormasyon ang Star FM Bacolod. Expansive heat wave ang mas painitin ng heat dome ang babago sa record ng pinakamataas na temperatura na magsisimula sa susunod na linggo o sa simula ng tag-araw. Nagpahayag ang Weather Prediction Center ng National Weather Service na maaari pang matiis ng ilang bahagi ng Midwest hanggang Northeast ang pinakamahabang heat wave. Danda ang mga record ang maaaring masira ngayong linggo dahil sa init habang ang isang napakalaking heat dome ay nasa silangang bahagi na ng US. Maaari ring bumagsak ang maraming talaan ng mataas na temperatura sa buong Hunyo habang tumataas ang init sa mga antas na karaniwang makikita lamang sa pinakamainit na araw sa buwan ng Hunyo. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Maria Sheila Casaysay Saldo, isang Filipina teacher sa US, ibinahagi niya na ang gobyerno ng US ay mabilisan kung umaksyon sa mga pangyayari sa US kung saan ay simpleng pag-ulan lamang ay kanselado na ang mga klase dahil inuuna nilang kapakanan ng kanilang mga kababayan. Sa pag sinabi parang emergency 911 agad-agad nandyan ng tulong. So makikita mo lahat yung may updates na kung sino yung pupunta, sino yung anong tutulong, anong kailangan, anong ibibigay, andun lahat, asak. No need to wait. Sabi ko nga sa'yo, kahit simpleng ulan lang dito, takot sila, there's storm, so cancel yung pasok. And then, may mag-message dun sa Facebook, those who are living in Warren County, please bring your ID, get your boxes. Matinding panganib sa init ay nasa lugar ng Great Lakes hanggang sa Northeast ngayong linggo ayon sa National Weather Service. Ang Miyerkules at Huwebes ang naitalang magiging pinakamainit na araw ng linggo at aabot ng init na ito sa mapanganib na antas sa maraming lugar, kabilang ang mga pangunahing metropolitan na lugar ng Chicago, St. Louis, Detroit, Cleveland, Pittsburgh, New York City at Boston. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito
Namang Pinay gymnast at Olympics qualifier na si Lividjong Roy Vivar abay ibinahagi ang mga paghahanda sa nalalapit yan na Paris Olympics 2024. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Manila. Excited nang irepresenta ng Pinay gymnast na si Lividjong Roy Vivar ang Pilipinas matapos itong ma-qualify sa Paris Olympics 2024. Kaya naman sa ngayon ay puspusan na ang paghahanda ng 18-year-old athlete para sa nalalapit na Olympics na gaganapin sa Paris, France ngayong Hulyo. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Levi, mahalaga umano ito sa kanya dahil hindi lamang niya ito ginagawa para sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa mga sumusuporta sa kanya at sa Pilipinas. I'm just so excited. I've been working for this my entire life since I was like basically a baby. I started gymnastics when I was 18 months old, and ever since I learned that like what the Olympics was and that it was a goal that I could work towards, I've been just working day and night in the gym and making so many sacrifices. My family's made so many sacrifices, so my dream to finally come true and be able to attend the Olympics while representing the Philippines is truly a dream come true, and I'm beyond excited. I just wanted to say thank you guys so much for being like a family. You guys are all my brothers and sisters and aunts and uncles, and I love you all so much. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila kay Lividjong Roy Vivar. Si Levi nga ang youngest female gymnast at ang first gymnast sa nakalipas na 60 years na irerepresenta ang bansa sa Paris Olympics. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Star DJ German Bolero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Ito naman mga kabombo, ang the legend na si Efren Bata Reyes ay nagtungo dyan sa lalawigan ng Albay at meron siyang sinurpresa. Alamin natin kung ano ang kabuang kwento niyan sa report ng Bombo Radio Legazpi. Naghatid ng inspirasyon si The Magician Efren Bata Reyes sa mga billiard enthusiast sa lalawigan ng Albay. Ito matapos ang pagbisita ni Reyes sa lungsod ng Tabaco. Ayon kay Tabaco City Mayor Crisel Agman Luistro sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na isa sa mga maswerte na nakadaupang palad ni Reyes ang 99 years old na fan mula sa Tiwi Albay. Kahit pasakay ng kanyang wheelchair ay matyagang nanood ng exhibition game ni Reyes ang naturang lola. Walang pagsidlan ang tuwa nito matapos na makamayan ang kanyang idolo. Maliban dito ay dumayo rin sa lungsod ang mga fans ng billiard icon bitbit ang larawan nito na matyagang nagpaunlak ng mga autograph sa kanyang mga fans. Ang dami ang tagahanga na iba't ibang edad. No, of course, tagahanga niya yung mga kabataan na talaga nagbibilyar. Kita niya talaga live yung performance ni Efren Reyes. And in her wheelchair, she went there at 6 o'clock kasi sabi natin 6 o'clock yung invitation. She was there to watch the game. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, Bombo Jan Salonga nag-uulat. For the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay ng mga programa ng Bombo Radio Philippines sa ating mga 31 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. At yan ay matutunghayan sa pamamagitan ng Bombo mobile application. Kahit aling stasyon ng Bombo Radio at Star FM ay available mga kabombo dyan sa ating Bombo mobile application. And of course, sa ating YouTube channel ay mapapakinggan pa rin at masusubaybayan yung inyong mga paboritong programa ng Bombo Radio Philippines. Maging sa Facebook Live, lalo na yung mga dialekto na ibig ninyong mapakinggan, ayan, available sa ating Facebook Live programs. Diyan sa parte po ng Visayas region, doon sa mga Ilonggo speaking. Para po sa inyo, mga live programs sa Facebook ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Habang sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu. Doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombot ko, Sir Nation, narito ang ating orasyon pirata for deliverance from calamities. Almighty Father,
we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isod sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Unahon tanay ining hagnao, no? Numero 1772 mo Domingo lang ba? Anyway, ang isa karon ka representative from the 3rd District of Albay, no? Para kuno iyang malikawan ang narco-politics kag masigurong free or drug-free ang eleksyon. Iya ginaduso diri karon ni Albay 3rd District Representative Fernando Cabredo ining hagna nga nagaobligar sa tanan sining mga kandidato nga magapasakop or magapakigpahin, magapadalagan, magapapili sa 2025 midterm elections nga magpaidalom sa drug test. Si Cabredo nag-file sa House Resolution number 1772 nga hatag sang paghibalo sa Commission on Elections nga himuon nga mandatory ang drug testing sa tanan sini nga mga kandidato sa May 2025 midterm elections. Suno kay Cabredo, pinagi sining drug testing, mahibaluan kung ang isa ka kandidato ang yara sa idalom sang illegal nga druga o nagagamit sang illegal nga druga o impluwensyado sang illegal nga druga kag mangintalaksan ini kung bala kwalipikado nga magpapili sa anuman sining posisyon sa gobyerno. Ginahingyo diri sang mamalidha sa Commission on Elections nga dihon sang klaro nga pagsulundan kag proseso para sa implementasyon sang mandatory drug testing sa tanan sini nga kandidato agod nga mapasiguro ka patas, may transparency kag nagasunod tanan sa layi ang regulasyon kag regulasyon sa pungsod. Ginatagan man sa nagkakigo nga pagtamod sang representative kung paano mangin maayo sa pagserbisyo or serbisyo publiko ang isa ka kandidato, no? Kung ini ang yara sa illegal nga druga, kung ini ang kuging sa aton sinimatag palamati. Pero siguro mas nami kung ilakip diri sang mamalidha sa iya sining hagda nga ginaduso kay hindi lamang iya ang narco-politics, hindi lamang iya nga ang isa ka politisyan na gagamit sa illegal nga druga. No? May ara man niya abi sa aton sining mga kabumbo kag do kalabanan do mo sini. Nga ang isa ka politiko gina-finance sang isa iya ka durugista. Sang isa ka lord. Particularmente isa ka drug lord. Pero subong nga tsimpo sa aton sin makabombo, apisar nga wala tuo, likod tubang,
babaw dalom ang ginapatigayon siniyang tawag siya gani by bust operation sa aton sin mga kapulisan do hindi man kita makatumod kag sa karon bisan ang aton siniyang magkatapos ang otoridad, mga law enforcer naton, law enforcement agencies naton, no hindi makatumod kung mala may nag-exister nga drug lord diri sa pungsod na Pilipinas. Ang ilala sini nga masami nga pagwa nga informasyon sa Pumuluyo is that nga why isang nag-exister nga isa iyak drug lord kunti ining mga nagatingwa or luyag iya nga magtukod man sa ila sining imperyo pinagi sa illegal drugs kay man kung duman nyo pa during the Duterte administration madamo sang na-neutralize sining mga drug kingpin. Ang iban sa presuhan, ang iban siniti ginaduaw tag sa Nobyembre 1 sa aton sining mga kabombo. So hindi pa sila maka-establisar karon nga si Juan de la Cruz, si Pedro de la Cruz, kung sino man dira iga tinuga ang makabigi nga drug lord kay daw kalabanan man sila na neutralize na sa aton sining karon nga mga kabombo pero mas mayo no nga magluwas iya nga may mandatory drug testing ti mayara kung tani iya sang isa balag ka investigating body nga hindi iya maimpluwensyahan sa aton sining mga kabombo nga mo magapanigayon sa pagpangusisa sa background magmonitor sa mga kandidato kung malaini sila ang mayara sang nikatiting nga involvement may kantanan sa illegal drugs. Mas mayo ko na mo sila sa aton sini mga kabombo. 6 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Check naton this time si Bombo Hana Andasa. Kagapon nagpagwa sang pronouncement. Nagpagwa sang statement. Rather, si Police Colonel Joris T. Coronica aton sini nga Iloilo City Police Office Director. Kay nakabaton siya sang impormasyon nga ginagamit ang iya sini nga pangalan ginplastari man to gani ang duha ka mga cellphone number nga may nagtawag kuno sa mga taga Iloilo City Hall kag pinangbuyayaw sini. Ang nagpakilala nga siya si Police Colonel Joris T. Coronica. Now, nagalibog ang ulo sini naton kay di bala bisan pa paano kung tamang kag sa hindi na pressure man ang tagsa sini ka individual during the time nga mayara sa nga gin-stipulate nga deadline ang National Telecommunications Commission particularmente in general ang aton sini nga gobyerno sa pagparehistro sa aton sini nga mga SIM cards sa tinutuyo nga madula matapna ining pagpanunto pang-scam sa aton sini matag palamati isang kung sino man dira nga mga tinuga Herodes pagtapna sa pagpalaptas ang fake news. Ti ginhatagan kita sang pila ka mga deadline. May ginstipulate nga deadline, kay gamay lang ang turnout sang registrants, ti ginpalawig pa ang deadline sang pagparehistro sang sining ginatawag nga subscriber identity or identification module o kun SIM card. There was a time sa aton sini makabumbo nga nabalahuba ini sang National Bureau of Investigation nga bisan ang picture sang amo. Pwede makaparehistro to bumbo. Chris, mga kinartons to, kinartons, cartoon character, no? Pwede yan makaparehistro. Tinakita naton nga daw problematic sa aton sini makabumbo. Kag tubtob sa sinima tinion, nagakapiktuhan ang pila sa mga matagas naton ng opisyal kay ginagamit ang ila sining pangalan. There was a time nga gingamit ang pangalan ni Mayor Jerry Treñas, Vice Mayor Jeffrey Ganson, nag-order sa damo-damo sini iya to sa isa ka restaurant, nag-order sa delivery rider. Si Colonel Joris T. Coronica makaduwa na ni kabeses, nga nangin
biktima man sining panunto. Kag this time, gingamit ang iyang pangalan, kag nagapakilala nga siya, kag may mga ginpang yaw-yaw, ginpang buyayaw. Oh. Sunod diri sa National Telecommunications Commission, kita kuno dapat iya nga mga subscriber o kon mga SIM card owners or subscriber identity module owners, dapat kita nga mangin vigilante man sa aton sini nga mga kabombo. Yari ba lang follow-up report ni Bombo Hana Andasahan sa report na please kami. Bombo Champ nagapahanumdom ang National Telecommunications Commission nga mangin vigilante sa mga scammers nga nagalapta subong apisar nga may SIM Card Registration Act o Republic Act number 11934 ngati sa naibalo nato ng ining first law nga ginapirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ginadesenyo ini Bombo Champ to agod nga mabuhinan kung hindi man madula gid ang ining mga scams at mabuhinan ang mga text o kon online messages nga pwede ma-identify ang mga SIM card owners kay tigin na parehistro ang ini mga SIM cards na kag nagkandak na mismo sa nga deadline man sa pagparehistro sa nga ining mga SIM card ya Bombo Champ. Apisar nga may mga punishable man kag imprisonment man nga ginlatag na diri ang gobyerno man sa SIM Card Registration Act nga may imprisonment of 6 months to 2 years kagang fine nga 300,000 pesos sa Bombo Champ apang kadi madamo sa gihapon na diri ang nabiktima sang mga text messages nga scam. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Deo Berheltan, ang legal officer sang National Telecommunications Commission Region 6, iya ginapahayag nga ang ining iban nga mga text nga madamo sa subong amo ang computer generated text amo inabala Bombo Champ mga kabombo ang hindi numero lang ang nagagwa may ara gid nga daw nakarehistro gid bala nga may pangalan gid na nga mga just like pay cash G mga muna ang nagagawa bala Bombo Champ nga ti wala sang numero na akong pangalan na mismo nga ti as nga registered nas permi man ga message mo si Cash G Bombo Champ ti amo naging example kag ginabala ni Attorney Deo Berheltan Bombo Champ as of now wala pa man ako dira sang may na baton kay dapang ti mga mismo mga tawag man gani mismo nakabaton man ako Bombo Champ gati sa mga halin sa mga computer generated text gali ining tawag ti ang diri sa pahayag diri sang National Telecommunications Commission Region 6 ang ining mga scammers apisar nga ti may SIM Card Registration Act na nagsabay man sa pagparehistro sang ining mga SIM cards nila Bombo Champ. Kag dira pagyud nga nakitaan man mismo sang NTC Region 6 nga ti may nagabaligya sang SIM cards bala nga registered na Bombo Champ nga ti ang layi mismo sang SIM Card Registration Act nga ti may pwede ka bala ka register maskin pila ka numero sang SIM card as long as sa pangalan nimo iya Bombo Champ. Di makita na dira nga isa na kaluphol ina sa layi sang SIM Card Registration Act nga ti madamo ang pwede makaparehistro ang madamo nga SIM under isa lang kapangalan Bombo Champ. Tiwid di sa ilang in connection naman iya sa natabo diri kay Police Colonel Joresti Coronica nga sa naibaluan man naton hindi ini first time nga natabo na sa iya. Last time ang aton dito nga nakuha sa iya amo ang nagatawag sa isa ka city council or madira sa may Iloilo City Hall nga nagapahayag nga imangayo ini sang kung sino mapatigayon nga kontraktor delegate kaligad to ang mga bugas naman iya nga patigayon mga damo lang bala Bombo Champ kati kapira na ini kabeses nga matabo diri iya kay Police Colonel Joresti Coronica ti ang latest ini amo ining pangayo sang individual sang pangalan sang caterer kag nanghingyo nga tawgan siya sa tag-iya sang catering services maya Bombo Champ. With this Bombo Champ ti sa pahayag diri sang National Telecommunications Commission nga ti magsulat lamang sang letter nga nag-address diri man sa may National Telecommunications Commission kay ti after sina i-follow up man sang NTC Region 6 sa mga telecommunications so telcos nya kung sinugid man ang ining nagapanag-iya sang SIM card. Apang dira ti kung mag-abot naman iya sa may mga telcos ti hindi man ka divulge bala ang ining mga telcos sang mga pangalan gid mismo kay ti mag-violate naman ini sila sang Data Privacy Act naman iya kay ti hindi pwede ka divulge bala nga gulpihanay lang kag hindi maka-file sang subpoena gid ti as for data lang man as of now wala gid sang may successful nga mag-file sang subpoena sa ining mga text scammers kay ti mabudlay
ang pag-processing diri aya Bombocham. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Attorney Deo Verheltan. Ay damo abi yun na pwede na pamaagi. It's because sa mga sindikato naton nga investment sa technology. We have computer generated na mga text man na gabaton sa aton through SIM na it's a multiple device na may mga SIMs or wala can send text messages. So usually makita mo na kung wala number. Like may nag-text mo na daw ngalan lang or na wala number, those usually are computer generated text messages. May man abi na mga scammers gamit registered SIMs. So simply like iba na pamakal sang mga SIM card sa iba na mga tao, which is bawal under the law, under Republic 193 for the SIM card registration law. It is illegal to sell your SIM card. Kaya kung madakpan ikaw, pwede ikaw mapriso plus may fine. That's 6 months to 2 years, I think, if I'm not mistaken, and a fine of 300,000 pesos. But usually, it's up to our investigators or mga may jurisdiction dito investigation this matter to check kung ano ginman kag case build up with regards to that. This is not actually a problem only in the Philippines, no? It's a problem all over the world. If you can do your research man, no, sa mga other countries, especially big countries, damo scammers man dito, usually through the computers, through banking, online transfers. It's because of our evolution man sa technology. So each day may technology abin ma-invento naman with regards to the computer naton. So umuman na hindi lang gini problema sa Pilipinas. So it's also up to our lawmakers sa legislative branch to create laws or at least to na ma-regulate ini mga amunin na mga problems moving forward. And on the part of NTC, we can only do our powers only rely on what the law provides us. So we cannot go beyond what the law provides. So syempre stricto man kami mag-implement kung ano lang gidaara sa Republic Act 1934 or the SIM card registration law, because that's our mandate naman based on what is given to us, based on what powers are given to us under the law. Just to inform everybody, ang NTC wala gatago sa database ng mga SIM cards. It's under the law. It's the telecommunication services, the providers, which are the big corporations, ang Smart Globe dito, naga-keep sang records ng SIM card registration. So wala diri na sa NTC ang inyong data. Sa liwat abi aton lastly na lang ano na lang ang imong mga pahanumdom diri sa aton mga tagpalamati nga kung nagaka-experience sa gyapon sa mga scam nga ini. Yes, no, sa nagapamati subong, no. Tandaan gid naton, no, na syempre damo gid mga tawo na mag-take advantage sa aton, especially subong na panahon. And syempre balaan man naton na kailangan aton kwarta. Pero pangabay lang ko na be vigilant. Hindi gid magpati-pati sa kung ano man na bato ninyo, i-verify gid ninyo anay. So kung may nag-text sa inyo kuno abi na kilala nyo, tawagan nyo or pangita ka mo sa connection na kilala yaman to, confirm kung siya gid man ning chat sa inyo or gapangayo kwarta. Kung may nabaton ka mo na mga raffle text abi na nagdaog ka mo, paramdamon nyo kung nag-apply gid man ka mo or nag-entry ka mo sa raffle na nagdaog ka mo. Tapos kung may ara man abi na mga mabato ka mo na scam na others, pero mo nyo gid na it's better to confirm and verify, because kung mabiktima na kamuti ka mo man ang kaluluoy kay mabudlay ibalik ang kwarta na hard-earned money nyo. So please check muna, and if you are receiving text messages like mga doubtful text messages through scam, you can always report it to our online Facebook website or sa website mismo naman sang NTC, may arada hotline para at least ma-automatically deactivate those numbers. You can also visit our office here sa Haro if you want, if may concerns ka mo, kay willing gid mga engineers namon sa Consumer Welfare Protection Division to assist you and help you. Madam, Nabatian diri Bombocham ang pahayag sang legal officers ng National Telecommunications Commission Region 6 si Attorney Deo Verheltan na naangot riman sa pagpahanumdum sa gihapon sang ining ahensya sa mga nagalapta nga text scams sa iya Bombocham. So kay sino katungdanan gini kuno nga magpangusisa kag mag-imbestigar Bombohana? As ang katungdanan iya Bombocham after that magabalik man sa gyapon sa mga mga telecommunication services man apang kay hindi man ini ka provide sa gihapon ti daw mabudlay bala Bombocham nga mag identify gid kung sinong ining mga tag-iya ti daw makit-an mismo sa may layi nga SIM card registration act nga ti ang mga lawmakers itself ti kadamo sa mga loophole sa Bombocham nga ti amo na man gina subong sang NTC nga kung tani i-reviewon sa liwat
kag pagpadalom sang mga dugang alay sa dira sa SIM card registration act nga agud pwede ma-identify kung sino gid man ang ining mga nagapanag-iya sang mga text scams nga gamit sang iya nga SIM card mismo. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Daw higos-higos lang karon sa wala sang pulos ining SIM card registration law. Kay ti sa aton sining mga kabumbo kung lang taon nimo sa gyapon madamo sang nagapanunto. Apisar nga mayara nakita sa SIM card registration law nga amo ni kuntani ang proteher sa mga tag-iya sang subscriber identification module. Nga hindi sila mabiktima sa kung ano mga say isang modus, ano mga say isang scam sa pagpanunto. Pero madamo kuno sang loophole. Amo ning problema sa mga layi nga ginapatuman diri sa aton sini nga pungsod. Samahin namin karon sang SIM card registration law for that matter nga do kasubong balaya nga ginpadalian apisar nga nabalaan man isang aton sini mga lawmakers nga damo gali isang loophole, but still ila sini iya nga ginduso gid nga mapatuman ang ining SIM card registration sa aton sini nga mga kabumbo. Ang tinutuyo tani maayo. O galing kay ti kabalo ka naman iya sa abilidad sang tawo subong hilabi na in terms sang kuti iya sa cellphone, sa mga computer, damo ganina sa mga hacker, so on and so forth. Isa sa mga nagabalik gyapon nga ti hindi ma-divulge kung kay sino pangalan nakaregister ang SIM card nga nagapanunto, nagagapang gamit sang pangalan, nagapang scam, kay protected man sila sa ginatawag sining anti-privacy law. Ti ginapanawagan ang pag-review sining nasambitan karon iya nga layi sa aton sini mga kabumbo. Ang tinutuyo kung tani maayo galing ang epekto sini banwa ang nagasuffer sa gyapon amo iya ang mga tawo nga way man niya sang kalainan sini nga ginahimo. Nagasunod man niya sa pagsulundan, naga-comply. Ti kabalo naman kamo siguro kung ano, sugid lang ng iban sini nga nagambal nga kahapos magparehistro sa nga SIM card. Nagakinanglan pa na iya sa nga identification card. Ti kuway kay mo sa nga ID dira. Mabudlayan ginikaw nga magparehistro. Dugangan pagid sa karon sa aton sini mga kabumbo nga ti. Amot ko nanugid man kabakod sini ang mambal nato nabi mga termino sa mga ining ano ganina bubukris nga hindi pala hapos-hapos ma-penetrate ang system man sa aton sini nga gobyerno, firewall anong tawag sina sa computer. Ti pila gani ka mga website sa aton sini mga government agencies ang ginpang-hack tung duman yung tong dako nga issue na tuhoy karon iya sa bahin sa nga PhilHealth. Tiko ng NTC naman ang pambalon sa iya ti. Kung kay isa na bala, kita nyo man sumo mga computer generated na iya ang nagapadala sang mensahe. Ti ina siguro, epekto man sang kung ano man dira iya mga application sa mga smart or Android phones nga ginagamit subong. Nga tagsa sini ka-click mo banwa kung unprotected ini, ti sarang iya nga maga-connect sa imo to sa kundiin man iya nga sahi isang sistema banwa sa bahin sang internet, kag bisan hindi mo na iya kung gani iya kinanglan, kag kung hindi mo naman iya gusto pa nga makita ini, pero nagatuhaw. Kag kibot ikaw, kilalaya ka
sa punto nga tiyang imo siniya nga SIM rehistrado pero ang ila iya hindi, o rehistrado man pero nagagamit sang bugos nga pangalan. Agrabyado sa gyapon iya ang mga individual nga nagatuman kay nagasunod sa pagsulundan sa ngaton sini nga gobyerno. Tiyang pamangkot sini Banwa tubtob sano nga panugutan lang ni sa ngaton nga gobyerno nga waay gid sila ya sang may himuon sina diri. Kung may gusto sila iya Banwa nga ipatuman sini nga mga pagsulundan, presyoron lang nila ya, pugaon lang nila ang tawo nga pasundon. Pero waay man sang kasiguraduhan nga kung magsunod ikaw, safe ka na, free ka na from scam, free ka na from fake news. Hindi ka na matuntuhan, hindi na magamitan ang pangalan mo. Waay gyapon sang pagkasiguraduhan or kasiguraduhan sila diri Banwa sa aton sini magkabumbo. Orti base balagin himo lang ni kaging patuman lang sa nga gobyerno sa aton sini makabombo para nga ti tagsa-tagsa sa aton mamonitor nila domos na. Tiyamakon mo milyon ang subscriber identity module. For example, pareho sa kung duha akong kabilog sini nga SIM card bombo Crisilugo, ting iban sini sa aton hilabi pa iya kon mga entrepreneur, no? Mga ang iban nga bisan ara lang yan sa gobyerno, may ara sang government phone, may personal phone, no? May ara pagin sini iyang telepono kag nagagamit man sa subscriber identity or identification module nga gamiton niya for kung ano man sinadry nga purpose. Sa aton sini makabumbo. Ti sa kay sino iniidiya naghalin. Mayong tinutuyo pero ang epekto sini Banwa sa mga tao nga nagasunod dito hindi insakto. Isa lang to ang dumambal naton nga maurumpawan kita. Ang hambal ni Attorney Deyutan nga kung may makabaton kamo sang numero nga nagapanunto or hindi nyo kilala, sige ang padala sang mensahe sa inyo, pwede nyo man ma-report sa National Telecommunications Commission, pinagi sa ilang website, inang numero, kay ila sini nga iga-deactivate ina. Pero so far, sa aton sini makabumbo, halin sa napasar kini kaging patuman ang layi, why pa iya sa may nakasuhan sinadri? Why gani iya sa may nadakpan sini nga nagabaligya sa SIM card nga registered na nga daan? Ang gwa sa to iya Banwa sining SIM Card Registration Act or SIM Card Registration Law nga daw para iya nga kung subscriber ikaw, kung panag-iya ikaw sang cellphone kag may ara nagagamit ikaw sang subscriber identity identification module, nga maparehistro mo lang, ma-record mo da nga ang amo ni nga numero under sa amo sini nga telecommunications company, nakarehistro ni sa imo sini nga pangalan. Pero way isang kasiguraduhan nga masalbar ikaw halin sa scam or batok sa scam sa pagpanunto or gamiton dirang imo sini nga pangalan para iya nga magpanunto or manghalit sa iban sini nga tawo. Iya makon mo sa Banwa. Depende na sa aton sining mga opisyal kung bala i-review ini nila anong mga medyos posible sinadere kay during sang chimpo sang campaign period sang previous elections hindi magwantahan ang fake news. May mga troll farms nga nagagulwa nga ginapabangod sa magkatuhay sini nga kampo sa mga kandidato. Ti didto iya na bunag nga dapat sini Banwa nga mayara kita sang SIM card registration para nga mamonitor naton tanan kung anong mga ginahimo sang
sining mga scammer, ma-identify ta sila. Pero damo-damo nang nabiktima sa scammer ni isa, way payasang may nakasuhan kag nadakpan. Nga nagapang scam gamit ang cellphone kag na monitor, natultulan, natumod, na-identify pinaagiman or sandig sa SIM card registration law. 29 minutos sa kaligad sa takna sininga launa. Pagbalik naton na Banwa. Abita gani iya ang Ratatouille ni ang kita nyo ng animated movie na balang Ratatouille nga ang ilaga gali amo iya pero pasensya sa mga nagakao na amo iya ang nagakontrol si isa ka tinuga, isa ka tawo, no? Para iya nga maghimo, magluto siya sang tuman ka mga saburuso kag delisyoso nga mga pagkaon. Oh. Ti kagapon sa aton Cinema Kabombo, may isa ta ka concerned citizen Kabombo naton nga nagpadala sang video. Sa video makita ang ilaga nagalumpat-lumpat, nagalagaw-lagaw. Sa sulod iya sang istante sang isa ka big shop. Nagalatay-latay siya sa mga tinapay. May lang hindi ko pala kaon tinapay ba? Oh, sa aton siya mga kabombo. Oh. Ti ining bakery or ining bake shop sa aton sa mga kauturan, temporaryo anay nga gin pasarado. Oh, para iyang magpangusisa to kung bala damo gin sang naga-exister basi kung isa na ka may-ara na yan sang imperyo dirang mga ilaga kag anytime pwede sila ka-atake. Oh, sa aton sini karon niya mga kabombo pero ang balsang bakery sinya why to yan naghalin ang ilaga sa amon sini nga kusina. Anyway, balikan tayo na matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdum. Oras naton 31 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 16 to 22, 2024. It's another weekend of great musical entertainment sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villarus kagang iyang banda sa concert at the Plaza. Mangininyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Hunyo 22, Sabado. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 23, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga ipahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang kabedyo kon
polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porson sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Hindi ako Kada 39 segundo. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry 41 minutos na nakaligad sa tak ng launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isudto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ginapangita kag wanted karon ining ilaga. Nga lambordahe kag naglukso-lukso sa sulod iya sa istante sang mga tinapay. Isa ka bakery diri sa syudad sa Iloilo. Ginsarado na ining bakery para nga magpanigayon sa pest control. Kag ang bakery nagpamalibad man nga why niya naghalin sa amon sining kusina ang ilaga. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Temporaryo anay Bombo Siyam naging sarado ang bakery nga nakitaan diri sa video nga nasudlan sa ilaga kung dako ilaga ang ilang istante bangod agod magpatigayon sang pest control. Sa interview sang Bombo Radio
si Mr. Rudy Katahay, ang Chief ng Sanitation Division ng City Health Office, yung pahayag, nga after nila makita ang video, gilayon ginpakatuan nila ini sa ilang inspektor sa may Haro area para ma-checkyar kag sunod diri si Mr. Katahay, nagpatigayon sa general cleaning kag pest control ang bakery kag apan inspection man diri Bombotcham, nakitaan nga kumpleto man sa mga permits, sanitary permits kag health cards ang bakery dira sa may distrito sang Haro. Kag according sa inspector, nakitaan man diri nga matinlo ang iya nga kitchen o kung ang ila nga kusina kung sa diin nag-obra ini sila sang tinapay patag ni Mr. Katahay, posible nga may negligence sa bahin sa nagabantay, bangod na bayaan niya nga kung nakabukas ang estante sang tinapayan, rason niya tinakita sa video Bombotcham nga doon naglagaw-lagaw ang dako nga ilaga sa mga tinapay. Pero with this one, after dito Bombotcham, gilayon kin pang dispose ining tinapay kag sa subong nga nakasarado ang bakery, na wala na sang operation gid. Pero ang plastada diri Bombotcham nga mahimo ini sila sa gihapon maka-operate, maka-open liwat once nga ma-comply na nila ang mga requirements nila sa bahin sa City Health Office kag wala sang revocation sang permit nga matabo bangod kompleto man ang ilang mga permit sa bahin sa Iloilo City Government. Pamatian sa Balabang Bombotcham ang kabahin diri siya nga pagpahayag ni Sir Rudy Katahay sa naton interview. Pagkabalo namon nga nag-viral kag nakita naton sa Facebook nga nag-viral nga isa ka bakery may ara nga may nagsulod sa ilang na estante sang ilaga, kadako sang ilaga. Ginpakadtuan tong dayon naton sa aton sanitation inspector kag ginpasira, kag ginpa general cleaning, kag may ara sila nga pest control nga ginpanglimpyuhan dito sila. Ingin pagkoreksyon to sila kag after nga pag-inspection sang aton sanitation inspector, complete man ang ilang papers. Actually may ara man sila nga sanitary permit to operate na ginhatag sang opisina naton, kag may ara man sila nga health card para sa mga empleyado ang nag-aobra dito. Kaya actually during our inspection may mga correction na da sila kay may checklist ang aton sanitation inspector nga ginahimo kag ginaparantaw sa ila, may mga corrective measures. So siguro in that time siguro ang nagabantay siguro negligence lang gid siguro kay siyempre may sirado, may estante mo siguro wala ila guro matulupangdan nga ang ilaga nakasulod to. So muna nga aware na sila kay may mga instruction natong aton nga ang aton sanitation inspector nga nagkadto dito. Kung kadtuan liwat sa aton sanitation inspector kag naka-comply na sila everything sa instruction sang sanitation inspector na na-assign nila sa Haro, so makabuka sila liwat. Sir Rudy, to cut it short, it means compliant sila sa mga requirements ng city. It's just that na-timingan lang, sir, nga outside tong ilaga. Sir, hindi siya sa kitchen nila, ya, sir. So, hindi. Kay during, according sa aton nga sanitation inspectors, na nagkadto dito, malimpyo man ang ilang kitchen, actually. Duro natabuan lang dito siguro nga wala lang guro sang nagabantay, mamutikan nga ang ilaga nga nakasulod dito sa estante nga nadiskihan sa ilang sa ilang bread. So this moment, sirado sila subong. Kay ginapatapos gid ang ang general cleaning kag ang pest control nga gina-apply nila. Every day nagagawa na sila ang inspection. Actually, nagakondak kita food handlers training para sa nagaulubra sa food establishment within the Iloilo City. Pero sir, with this one, hindi ma-revoke ang ilang permit. So, since nga daw dako na siya nga issue nga amuning insidente, sir, hindi man yun. Hindi man siguro. Kaya siyempre, nag-conduct man kita inspection sa ilang. So, may ara man may mga complete man sila. Siguro negligence of duties lang nga na-assign siguro. So actually, ang ako lang mambal sa aton nga nagabaligya especially sa bakery nga dapat halong gid kita, no? Kaya siyempre, hindi man naton gusto nga magbaligya kita nga may amusina kay siyempre yung pagkaon or ang tinapay di nga na baligya kag sudlan sang langaw, sudlan sang tangat, sudlan sang ilaga, di makontaminate gina. So balatian gina yang nakahatag sang nagabakal dira. So ako lang ma-advise sila nga aware lang sila na i-maintain lang nila permanent cleanliness,
Then ma-apply gid sila sang ilang pest control kag everyday gid nga dapat panglimpyo gid. Kag i-monitor gid nila ang ilang mga estante nga dapat limpyo gid. Nabutangan nila sang pagkaon. Bombot siyam na batian sa mga kabombo naton si Mr. Rudy Katahay sa Sanitation Division sa City Health Office. Alright, matapos to nga ginpadala diri sa aton sa nga isa ka kabombo naton, ining video Bombo Angel, ano ni gintabog lang nilang ilaga o kung ginambalan nga paano nila napagwa ito ilaga sa istante sa tinapayan na ilan siningang ginadisplayan sa ilang tinapay, Bombo Angel? Posible man ni Bombot Siyam nga ni open nga daan nga istante o ay daan nga masaradhan sa kasang video doon nag-exit na tong ilaga. Na sila tong place ng Guru Bombot Siyam. Ito ay man sa naging kuha nga tinapay. Doon naglagaw lang siya ganing sa video mo. Alright, i-clarify ko lang mo Angel, basi mamisinterpretar sang mga kabombo naton. No, kay bala mo may ara man niya sang gabaligya man sa mga pastries. Ang pangalan nila is tinapayan. Pero hindi niya tinapayan ha. Ang inatumod ng mga tinapayan ti common word sa Hiligaynon balangati nagabaligya tinapay. Damo na Bombo Angel. Bali kiri gid siya Bombot Siyam kag syempre hindi man luya ga i-disclose kitang pangalan since kati mismo si Mr. Rudy Katahay way man nagahatag sa pangalan pero ti ang iya diri nga specification isa sa mga bakery dira sa may distrito sa Caro Bombot Siyam. Kagati ang tinapayan nitong hambal nimo lain na ya. Brand yun na niya. Lain hindi na say amo. So amo na Bombot Siyam no tingnakitaan naton diri sa mga ginhatag sa aton nga mga pictures man halin mismo sa Sanitation Division naging pang pull out kid nila ang ilang mga pagkaon pati like general cleaning gid niya totally Bombot Siyam sa plastic ang mga tinapay sa subong kag sigin pang dispose man ng ini sa Bombot Siyam. So pagkakita ko ganito sang ilaga ya Bombo Angel lain yun yung sulod sa pinsar ko mo. The moving hotdog. Lain yan nagsunod sa pinsar ko. Ano Bombot Siyam? Sling ko ba si ko ng ilaga ni fan man sang do sikat na subong girl group? Ano nga girl group? Ang kakanta na blasang salamin. Base ng espiyo na to ya. Salamin. Sige. Mahiwagang salamin na sabihin. Ang muna bla gel? Patihan mo na. Kanyang tunay na pagtingin. Ay, agoy! Pero seriously speaking, untat sila na yung operation. Kagantong mga nalatayan sang ilaga. Ano to, Jel? I-dispose kito tanan? Or anong mando sa City Health Office? Na-dispose to actually Bombot Siyam, nakabutang na sa mga plastic, no? And other pagitilang ang mga pastries that time. Nga, ginatayan, since contaminated na ini nga daan. Pero hopefully Bombot Siyam, na hindi na ini masulit sa iban nga mga bakeries. Kasi dapat may video pa nga maglapta before sila mismo nga mangin vigilant enough sa pagbantay. Kaya ang problema diri Bombot Siyam, posible negligence ini siya sa bahin sa nagabantay that night ko, no? Kay man, like nabuksan or nababayan nga bukas ang istante after may nagbakal Bombot Siyam. Katilaw ka na Bombo Angel sang ang namit i-partner sa kape bala? Ang hot coffee man or iced coffee man? Tita Reds, katilaw ka na sang cake na. Ano ganin ang ngalan sang cake? Basta ang puno, yan ang magluwas siya sa chocolate cake. May harap ang ginagawa. May puti-puti siya yabla. Mo nang ginambal nila nga chocolate mouse? Jel? Big mouse, ginumbos. Amos na galit ni Reds. Sabi ko lang kung chocolate mouse. Jel? Big mouse sa sulod sa istante Bombot Siyam. Literal gito yung galit yung mouse. Maglanta ko sa Bombot Siyam do pareho kat ako sa butkon ko mo.
Hambali sa mga kabumbo na to. Sige ba siging quality check lang to nila? Ni mouse bread di Bombo Cham nagambalo. Oo. Hambalya, basi nag-check na iya ang ilaga kung manamit kamayong plastadas ang ilat ginabalikan nila. Anyway, isa manining dapat hatagan sa nagakigo sa nga pagtamod sa mga nagabantay management sa mga kasubo sinihilabi pa kon ang imo sini nga produkto nga ginabaligya bala sa tawo pagkaon dapat ya striktohon mo gid ni nga bisan langaw hindi na kasulod Bombo Angel no hilabi pa ining mga balabaw or ilaga kumbaga kay ti siyempre balaman naton kung di sila nag-aagi-agi no do kung sano pa bala ma-picture out naton kung di siya halin at tubtob nga nakalabot to siya sa sulod sa nga istante to sa nga bakery gel. Amo na ganito Bombo Cham no kay bas ibala mangin like di mga kabombo or ibanda nga na taga syudad of course nga basi mang ang ila di perception nga tan nga mga bakeries amo nang plastada or amo na ang operation syempre do makaapekto man hindi lang sa isa ka bakery kundi iban nga mga operations diri sa bahin sa Iloilo City tungod kasi nagatuga inisang kasulba man kag tilo pagkabalaka when it comes sa quality sang katimluon sang pagkaon nga gina-serve abi Bombo Cham. Alright, breaking news lang Bombo Angel. Na-identify kag natumod kung anong itsura sang ilaga nga nagsulod dito. Kung di do kadasig to siya sa video, do kadasig to siya maghulag sa aton sini nga mga kabumbo, na-identify ni kung anong iya sini nga itsura. Pinagi sa pag-enhance naton sang video, nag-post pa ni galing ilagao kag do kasubong nagpa-picture. Yari siya Bombo Angel sang banakpan ng iya sini nga itsura. Pwerte nga militeo. Sos Maria kagusip. Gayuhom pa sa Ojel? Na miss mali Bombo Cham na kapag sa kutsara. Spatula. Bao spatula. Basi tuon naga-quality check lang to sa Bombo Cham. Amo ni sang sa ang ining ilaga amo ni sang sa Ratatouille Bombo Angel no? Sir Remy ni siya Bombo Cham, Sir Remy. Sa Ratatouille ni siya nga do animated movie bla. Kunang kilala ko pa. Kita mo na nabumbot sa mang kinarton ng Ratatouille. Oh, ba Ratatouille gusto mo tuhil-tuhilong ko nila. Ratatouille. Oh, Jel. Tama na Bombo Cham no nga ti basi may ang kilala tada may pang slow motion pag itkal basi may identify man kung grupo ni Remy ning nag-inspection dira sa may bakery sa Haro. Sige. Ini si Bombo Angel Pichilier Tan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Oh, sa aton sini nga mga kabombo. Sa seryoso sini iyang istorya sa mga nagabaligya sang pagkaon bisan ano lang basta ginakonsumo gani isang tawo nagakadapat ginaya 100% pasiguraduhon yung gid nga malimpyo ina kay ti hamakon mo sinabla way kakabalo na nasudla na gali ngailang gani kay may nakakuha to sang video no isa naton kakabumbo kung way ito makuhaan sa video abi way gid sa may nakahibalo or kung nakita man sa nagabantay kag ginhuluhipsan niya lang kay ti posible siya madulaan sa trabaho or mapektuhan ng iya sa nga trabaho ti kung tinabutang karon niya sa lang-alang ay kayong lawas sang mga posible magakonsumo or magabakal sang produkto nila dira no sa aton sini nga mga kabumbo sa ngalan man sang or mambalaton in fairness man sa sining bakery sa aton sini mga kabumbo ay lang gintumod kung anong ila sini nga pangalan but balaan naton kung sa diin ini kag kung ano ining pangalan sa bakery but para nga hindi man nila hungod to no kag nagapati kita sandi gani sa inspection sheet no sang City Health Office nga naga-comply man ini sila no natabuan lang ati naisahan lang sang ilaga ang nagabantay amo to nga nakasulod siya sa aton sini nga mga kabumbo pero as of this time
kita nyo man to sa mga pictures naton mo Chris Leon Kudabla, gin pangputos na to sa plastic ang mga tinapay nga sa amo sadto iya nga tsimpo, ginlakaran sang ilaga kag ini iga-dispose na nila sa aton sini nga mga kabombo. So why na sang nga dapat mga kabalakan magpatigayo lang na sang pest control kag siguro magabalik man sila later on sa ila sini nga operation. Labay man akon sa aton sini nga mga kabombo, no? Sa sano gani nag-anunsyar si VP Sara nga resign siya sa pwesto as secretary sang education. 19 Wednesday ina, no? Wednesday ina, Tita Reg. Kay may ginpasa diri sa akon nga video bala, Tita Reg, nga sang 19 kag damo sa gyap mayong relasyon ni President Bongbong Marcos kag ni Vice President Sara Duterte o galing abi kiti siyempre may mga tsimpo gid nga kung sa diin Manuati amo to ang gikalay man sang buot ni First Lady Lisa Araneta Marcos nga malain kunong ginahambal sang ni former President Rodrigo Duterte batok sa kay President Bongbong nagayum-yuman si Sara Duterte kag daw gin-expectaran man ang pag-resign niya from the cabinet ni President Bongbong kay hindi na mayong ila sining nga relasyon. Pero bisan ning kala makakanto, there was a time gani nga nagabeso-beso si Vice President Sara, mayong ila sining nga pagtamdanay ni President Bongbong Marcos. Sang Wednesday, hambal sang kilala ko sa nag-send sining video, mayo gidya ko nung pagtamdanay sang duay. Way gidya sang problema kuno sa ila. Sa aton sini makabumbo siguro ti bangod man sang pressure sa politika amo na nga gipakamayo na lang ni Vice President Sara Duterte nga mag-resign. Pero nagapabilin kuno nga mayong ila sini nga relasyon. As a matter of fact, sa video nga ni Banwa, makita ninyo o ipakita naton nga nagsaot pa ni sila gani. Bombo Chris, no? Para nga pamatunan lang nga mayong ila sini nga pagtamdanay. Yari, ang ila sini nga saot nga duwa. Mapasaot ka pa. Ang tigre kag ang agila. So, puro tigre magsaot sang chat-chat si Vice President Sara kag si PBBM. Magulang ko kabalo. Di nyo na pagkargahi dira nga galainay sila buot or ano plastada. Kay mayo yung pagtamdanay nila nga duwa. No? Sa aton sila mga kabombo. Anyway, alang-alang lagi naton siningan Chimpo. Padayon lang mo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo. Pinagi sa aton sining mga social media platform sa bahin sa Facebook Live, YouTube channel, kag Bombo Mobile App. Siyempre, 837 kHz sa inyo sining mga radio dial. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya, Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 16 to 22, 2024. It's another weekend of great musical entertainment sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villarus, kagang iyang banda sa Concert at the Plaza. Manginiinyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Hunyo 22, Sabado. Sa tiyon sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 23, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga ipahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskulahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat ukon ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag. Nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat ka nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una,
Regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon ubra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Hello, good afternoon, good happy rainy Friday. Be positive kita. The rain is just cool and we need water. Tinakasalod na kamuda, bao ambot. Thankful gid ako duwa ka ano ginitawag, banyera. Ang napuno kay nag-awas-awas pa kay nag-ulan kagabi. But anyway, good afternoon gid sa inyo. This is Tita Regine and Balikay of the 9 na naman kita for today. It's already the 21st of June. 2024. And I just hope everybody is just doing okay. Ang iban medyo gloomy. No, don't. Kay ko mo nagaulan. Hindi.
be cheerful pa rin sa gihapon. Today, magka-continue kita sa istorya nga ginpadala ni Nanay Del yesterday, wa naton matapos na. And of course, plus more stories in store for us sa sininga hapon. And basti, kung ready na ang imong storya man dira, pwede na nga ma-email, liyog lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede gid nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Hindi na kita magpatumpak-tumpak, magpatumpik-tumpik. Ano na atong abahanon para sa inyo from Keisha Velez. I welcome you with the song, Ikaw Na. Good afternoon. Ito ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Mag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y alam mo, kita espera. Di ko razon. Eto'y alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Magmadali sa papitig at tatlong puso. Pambubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y alam mo, kita espera. Hasta mi corazón. Eto'y alam mo, inspirasyon na vida. Con cuidado era con mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, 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 ikaw na. Sana, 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 ikaw na. Keisha Velez with a beautiful song, Ikaw Na, diri lang sa kahapon lamang program. Hello again and welcome mga kabombo. Kaupo ninyo si Tita Regine. And yesterday we left off with the story of Nanay Del, kung sa diin nga nagtuki-tuki naman siya sa iyang diary, sa iyang journal. Today, she's 90 plus, or 90 years old, plus pila ka months. And then,
Ang iya natuki nga sa iyang kabahin sa iyang journal, that was 10 years ago when she was only 80 years old. And ang nag-catch dito sa iyang attention, so nagsulat siya, no man is an island. No man is an isolate. Tapos nasubuan gid siya kuno, no? Ako ng isa ka tawo, nag-iisihanon lang. How miserable to view a person in isolation. Tapos siya, doon di niya kuno kaya mabuhi. Nga isa lang siya, kay ti, she would feel an outcast sa sosyedad. Kung away siya sa mga friends niya, friends of her own choice, kag mga true friends, mga sincere friends niya. Tapos gambal yun siya, no? Hindi niya kayang mag-isa. And then truly, I see in friends in my group that the more I have them, the merrier I feel because I come to value, cherish, and always remember them. Kaya kung kaupod na ko niya ang iyang grupo, the more that she feels secured, especially kung nag-bond sila together sa iyang family, kag nag-jump with joy gid ang iyang heart. And the more that she feels better, kag mas madamo nga mga friends, mas better para sa iya. Tapos, ari naman, no, i-share niya sa aton ang iyang observations, ang mga personal experiences niya sa nightlife of young people today sa iyang paglantaw. So, we're going to continue reading ang story today ni Nanay Del sang Zaraga. Tita Regine, as I go around the busy life, the modernization of time, the trend of today's world in the city and malls, sa mga supermarkets, or along sa clean Iloilo River, nga may mga pila ka mga bridges to cross, scrutinizing the clear water and the evergreen bungalon or mangroves, of course, lagaw-lagaw lang, sitting sa mga comfortable chairs or sitting comfortably on a black car, crisscrossing the boardwalk, observing, witnessing, appreciating the beautiful wonders of the power of electricity. I uttered, wow, is this paradise? With the most beautiful different colored lights that made the surroundings turn to daytime, the sweet notes, which is real music, and tremendously amazed beyond reach of joy. So come and witness, enjoy your modern Iloilo City life. Ina Regine, nalingaw gid ako sa among situation kagang ako niya pamatsyag the 20 years younger ako. Doon nahimo ako nga maninilag sang ila mga hulag. People who eat, drink, and be merry, and perhaps don't know that amidst the merriest moment now, tomorrow they'll be gone. Not even their footprints can be traced. Nightlife, I repeat, no, in drinking spree, particularly sa mga kaladtuan gid sa mga young ones, subong, no? Dara sa may diversion road, kung sa diin, young at hearts are spending their merriest hours with groups, peers, and gangs or mga barkadas nga drawn to wine, women, and songs. Ang mga makalilisa nga gahod, makabulua nga battle of sounds, makamamatay nga kumbo-kumbo sang tigipusoon because of the sigabong sang giant sound box. In just one click, you say goodbye to this endless merriment. Todo bigay, enjoy while young is their slogan. However, para sa mga kabataan, they say, live, laugh, love for today. Tomorrow may not come. Tomorrow is another day, just like Gone with the Wind novel, last sentence. In the Reg, what a life these people spend. A disconnected life, a life nowhere to go, such a material and a worldly life. And where's your spirituality? Life
Faustus, what doth a man profit if he gains the whole world and loses his own soul? So, brother, return to God and live a peaceful and religious life, attached with Him, embrace the Lord to be in heaven eternal. God bless. Nanay Del Sangzaraga. In the Reg, allow me please to share this reflection to all. Footprints in the sand. One night, a man had a dream. He dreamed he was walking along the beach with the Lord. Across the sky flashed scenes from his life. For each scene, he noticed 2 sets of footprints in the sand. One belonged to him and the other to the Lord. When the last scene of his life flashed before him, he looked back many times along the path of his life. There was only 1 set of footprints. He also noticed that it happened at the very lowest and saddest times of his life. This really bothered him, and he questioned the Lord about it. Lord, you said that once I decided to follow you, you'd walk with me all the way. But I have noticed that during my most troublesome times in my life, there is only 1 set of footprints. I don't understand why when I needed you the most, you would leave me. The Lord replied, my precious child, I love you, and I would never leave you. During your times of trial and suffering, when you see only 1 set of footprints, it was then that I carried you. Hindi ko gid makuha sa kanta. Ito ko namin gito yung pagbasa sa lalaki. Anyway, in the rest after writing, I cried bitterly. I don't know why. Pero palig na lang ko ni basa ang pagpasalamat ko na lang, mga love notes ko. Good day to all. Sa tanan-tanan, gid nga mga KLP contributors, sa aton nga eldest classmates, si Ma'am Amparing, down to the youngest, hindi na ako maglawag tag isa-isa ha, mga palangga ha, basta I love you all. God willing, we'll meet each other come December 24 ha, be healthy, God bless. Bilang ko na yung birthday mo December 24. So that would be the date. Number 2, sa mga classmates ko man sa isa ka therapy and massage clinic tira sa Maynu, Lucena, Brother Nick and the rest, how are you all? Bro Nick, you are cordially invited by Tita Regine to please write your story too. Thanks, God bless. So man, Sir Nick. So to all my cousins in Lucena, Baclayan and Damires, also in Banate, hugs and kisses to all. All brothers and sisters sa DepEd, God bless. Brothers and sister catechists, love you all, God bless. Tanan nga mga palangka ko dira sa may San Salvador, Banate, kabay magkita-kita kita sa San Juan Fiesta. Baw, sa Lunes na Banate, God bless. Sa imamahal kong Inday Reg, I always pray for your family and may the good Lord grant you good health and free from harm. Always, now and forever, Nanay Del Sangzaraga. Si Nanay Del, when she writes, ang niya daw ka-jolly gid nga klase sang person. When she blubbers, mabalaan mo gid nga tuloy-tuloy lang ang buka sang iya nga baba. Kay kanami, she's a nature lover and she's a lover of life. Kag every time that she writes, she always has inspirations to lead to us. So, Nanay Dal, ikaw man halong kadaan. Do hindi lang nobentahon, no? Anyway, salamat gid, Nanay Del, sang Zaraga. 2:26 sa atong ipagpanubalik, more stories to give you. Diri lang sa kahapon lamang program with Tita Regine. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan ang paglikaw sa... Kita sa story ni Black Widow sang Pavia, Ever Dearest, Tita Regine. Good day sa imo, kung sa tanan nga makatapos sa Bombo Radio, Tita Regine, sa tanan nga mga listeners kag friends ang KLP. Supunan ko ako nga sulat, Tita Reg, about sa akon amay. Mapisan si tatay, kag wala gid kami nagutuman, kay may rice meal kami nga gamay,
Kag sadto nga time, 1970s, 80s, puwerte kasako ang galingay kahumay, kag mais. Tungod kay mekaniko si tatay, gin-improve niya nga hindi dugmok ang bugas sang amon galingan. Nagdamo amon customers, kag daw hindi nakapahuway ang makina, hasta ang operator gareklamo na nga makapoy na katama. Gabulig na lang si nanay, kagakatulugan sa katre sa kakapoy, kagabaligya siya upa kag bugas. Ang benta ara sa bulsa niya gakahulog. Kag kun manilhig ko kun aga before magkadto sa school, ginapamulot ko ang sinsilyo. Kisa makatipon ko piso. Kisa 5 pesos. Wala ko na ginauli kay nanay ang sinsilyo kay wala na ko gapangayo balon sa iya. Kay plano ko mabakal tinapay sa bakery sa unhan lang ka school sa baryo tag 10 centimos. Tapos ang soft drinks tag 20 centimos. Di ginahagad ko na mga classmates ko sa high school, ginalibre ko sila dito sa bakery. Kag kon exam, ang makatupad sa akon, ginagaan ko answer, magtalikod si ma'am. Si tatay, maalwan man. Kay kung mangayo bugas ang mga indigenous people sang una, ginapalinya niya kag sukban tag isa ka kabo nga bugas. Kisa magabot mga paryente ni tatay, ginapadalaan man ka bugas diri sa Iloilo. Saksi ako sang sakripisyo nila para maka-school ako magulang sang nursing diri sa Iloilo. May pigiri, may umaman, may humay ang tanom, kisa wadaan man kami kwarta, kay ginapadala sa utod ko, kay magasto, kay dormitory pa. Gamuno si tatay, kung bunlayan si nanay mag-budget, paunta-tuntani magulang ko, pero hindi magsugot si nanay. Gabay and sell si nanay kahumay, gina-dry namon sa dryer. Sa ngulihi, may mga traveling rice mills na, di daw naghina na among negosyo. Naka-graduate magulang ko, pero wala pa siya ka-work, naman naman siya dayon diri sa Iloilo. Ang bata niya nga ikaduha, ginbili niya kay nanay kay tatay, kay nagpa-Saudi siya. 3 months pa lang. Ginkuha ka magulang ko pag grade 3 sang bata nila. Ginpatapos nursing diri sa Iloilo, kagang iyabana, nakatudlo sa government school. Sa subong, sa US na ang apo, kag siya ga-support kay nanay, maga 90 years old. Pagkapatay ni tatay, sa Saudi pa ang hinablos ko ga-duty. Kag nag-absent siya, kay gabanog ang mata niya kahibi, nga wala na si lolo niya, nga amo ang namataan niya nga tatay. Kay ang pagkabugto kag ginhawa ni tatay, nasaksihan ko gid. Gintawagan ako ni Doc, on duty ako nga si tatay grabe na. Nagtawag magulang ko sa Saudi, hindi na pag-i-intubate si tatay. Kung masugpunan ko lang tani, sugpunan ko gid ang ginhawa niya. Time niya tita gid, 83 years old siya. Hasta pagpanaog sa iya kag pagdala sa funeral, ara ako. So, hindi ko mabaton, nga diri siya mapatay sa ginaubrahan ko nga hospital. After sina, galikaw ako mag-agi sa room niya, kag ginapananaw ko si tatay dito sa sulod. Nasubuan gid ako. Kag daw mahibi ko nga wala na siya. Ginahandom ko lang si tatay. So salamat sa pagbasa mo, Tita Regine, sa akong nga sulat. Take care and God bless. Hanggang sa muli ang matinahuron, Black Widow, sang Pavia. If you're very close to someone, especially imo nga ginikanan, no? No matter ano na bala kadugay nga nadula, pero sa gihapon ang longing is still there, no? I know you had a very good relationship sa imo nga father. He has supported you sa imo nga pag-eskwela, sa imo nga pagpamana, sa imo nga mga kabataan. And so we understand, no? Kung nga ang up until now sa gihapon, ara gid ang imo nga pagkamis sa imo nga father. Thank you so much, Black Widows ng Pavia, for sharing with us your story about your father. 36 minutes after 2 o'clock. Magapanubalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Na mahibalongan ng isa ka impormasyon nga nagapatalang ukon sala
Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. 38 minutes after 2 o'clock, still diri sa kahapon lamang program kaopan si Tita Regine. Si Brad Estoy sang La Paz, Iloilo City, may i-share diri sa aton ang luyag niya basahon naton today, June 21. So here we go. Dear Inday Regine. Tawagala ako kay Brad Estoy, sang Barangay Ingori, La Paz, Iloilo City. Founder ako sa Magbinuligay Volunteer Group Incorporated Rescue since 2005. Ang akon istorya nahanungod ini sang pagbagyo Frank sa dong Hunyo 21 tuig 2008. Recalling, no? What happened that year, kag today gigali ato, no? So kumbaga do anniversary sang Baguio Frank. 3 ka adlaw nga nagmunog ang ulan, ilabi na sa kabukiran kag nagdulhog ang baha. Sang aga sang petsa 21, nagapanampok ako sa kilid sang suba kay nagaamat-amat dalom ang tubig. Nagtawag ang isa sa akon bata sa Sambagharo na magresponder kami kay gulpi lang nagdalom ang tubig. Nagresponder kami sa ila, 5 kami, ang 3 ko kabata nga lalaki, kagang akon umagad. Ang amon service, mga bisikleta lang. May ara kami nga banner nga may ngalan, MVG Rescue. Ang dala namon nga lubid, 100 meters lang. Pag-abot sa Plaza Sangharo, hindi na kami ka-penetrate kay madalom na ang tubig. So diri kami nag-agi sa dungon. Pero nagahuganas ang baha nga nagasaka na sa karsada kag nagalikit ang tubig pagbunggo sa salakyan nga panel. Tungod kay close van ini, nagakatumba ang salakyan. Nakita namon nga ang mga tawo nagasalaka sa kahoy. Ang iban sa atop sang balay. Gina-rescue namon sila kag ginadala sa mga mataas nga lugar. Naglabay ang mga pulis. Nangayo kami bulig, bisan lubid na lang pero wala gid. Naglabay ang Bureau of Fire, nangayo man kami bulig, kag ginpahulam kami sang 2 ka layon nga hose, nga amo ang ginsugpo namon sa lubid nga gingamit namon. Inday Regine, nakahibi ako. Kay gin-rescue sang akon kabataan ng 2 ka nanay, kag ang ila ginalatayan, mga kuryente. Kag nakita ko ang bag-o pangabalay nga naanod, kag nagbunggo sa kuryente nga ilagin latayan.
Nakasinggit ako. Lord, salamat nga nakatabok ang duwa ka nanay, kag ang ila mga kabataan. Kag akon man mga bata nga nag-rescue sa ila. Halin alas 9 sang aga, tubtub alas 2 ang kaagahon, wala kami kakaon. Wala kami sang mainom. Sa alas 2 na sang kaagahon, do hindi na ako katindog, tungod sang kalapyo kagutom. Nagdesisyon kami nga magpauli, ginaguyod ko na lang ang akon bisikleta, kay nagabinhod na ang akon mga tiil. Naagyan ko ang tawo nga nagakupo sa poste, kay naanod siya, kag nakahawid sa poste. Nagasinggit siya tabang. Ang isa sang akon bata, ginpauyat namon sa lubid, nga ginauyatan man namon, kay gin-rescue ang tawo. Dako ang iya pasalamat, kay naghalin pa siya sa simbahan, kag nagsimba siya. Inday, nagpauli kami nga ginaguyod na lang namon ang amon bisikleta. Madamo pa ang nagasinggit nga rescuehon sila. Pero hindi na kami makasarang, tungod lapyo na kami. Gutom kag uhaw pa. Pagabot namon sa amon, dako ang akon kabalaka, kay ang amon balay, nasulob man sang baha. Ang akon asawa, daw wala sang aputan, kay gagmay pa ang iban ko nga mga bata kag kaapuhan. Sang pagabot ko sa amon, pasalamat ako sa Amay sa langit, nga luwas man sila. Nagahibi ang akon asawa, kag ako nagahibi man, kay nagsaylo sila sa mataas nga lugar. Pagkaaga, may report nga madamo nga bangkay sa baybay sang Ingori, kag nagresponder naman kami sa retrieval operation. Tubtub subong Inday Regine, intact gihapon ang amon nga grupo, o galing, wala gid kami mga gamit para sa amon mga kinahanglanon. Na-register kami sa SEC, kag may accreditation kami halin sa City Hall. Padayon kami nga nagabulig sa mga bululigan, kaya ang amon nga purpose, amo ang pagbulig sa mga emerhensya, kag pagpaluntad sang kalinong sa amon barangay, kag sa palibot man. Inday Regine, ari diri ang matuod ko nga ngalan, pero tawagan na lang ako sa kay Brad Estoy, sang barangay Ingori, La Paz, Iloilo City. So, kung 2008 siya, 2018, that's 10 years plus subong 16 years. Okay, almost, no? Sang nagluntad ang Baguio Frank, nga wala gid ginapaabot sang tanan. Hugid man, no? May mga videos kita nga nakita sang una, showing sa dagat, grabe ang current, tapos may bangka, nagapamaypay pa sila, no? Amo tong mga victims, nagapamaypay pa sila sa isa ka grupo sa mga rescuers. May isa pa to gani, no? Ka do mayor nga nagahibi na lang gid. Wala sang may mahimo. Tapos gulpi lang sa isa ka pisok, wala na sila. Nagkulob na ang ilang ginasakyan nga do baroto o kun bangka. So amo na ka makahalangulyos ang natabo sa itong Baguio Frank. I guess each one of us, no, nga naka-experience sa ito, we have our own stories to tell, gid. Kag that was also the time nga grabing lutak ang ginbilin sang amo to nga baha. Kag grabe gid, especially ang kadamuon sa mga nagkalamatay, as in we were not prepared for that incident, but we really appreciate kay ginapasalamatan ta ang mga tawo with good hearts and with this mission nga luyag lang gid, nga makabulig, luyag lang gid, no, nga makarescue sa mga biktima regardless ng ila mismo nga kabuhi ang ila nga ginataya. And ang ini nga mga tawo, ha, hindi man gani nila kilala, but they're out there, going out of their way, even risking their lives para nga makabulig lang, makarescue
sa mga tao kag sila mismo, no? Kulang sa gamit, kulang sa pagkaon, kulang sa tubig, pero sige lang. Ti imagine halin aga hasta sa magkaagahon man inyo nga libot kag inyo nga pagbulig kadamo-damo gid siguro, no, sang inyo nga mga napang rescue. So that means kadamo sang inyo nga napang salbar nga mga kabuhi. And good organizations like this, mga grupo nga kaangay sini, kanami gid, no, kun matagaan sang nagakaigo nga mga suporta sang aton nga gobyerno. So being a leader, I guess, no, it is in your hands para nga you to go out of your way also so that sa mga tinion, if ever, no, palayo lang kinahanglan naman ang inyong nga bulig, at least may mga ara na kamo nga mga gamit, may enough supplies na kamo. I guess there is an agency, no, sa gobyerno nga inyo gid nga pwede nga makaduan. And I just hope nga you would go out of your way so that maka-reach out kamo sa sino nga mga tao ang inyo nga pwede nga makaduan para nga ma-answer ang inyo nga mga kinahanglanon. So salamat gid kanami sang inyo nga ginpanghimo and for saving lives, though hindi siguro, no, ma-imagine nga kalipay ang ara sa inyo nga dughan, considering nga bisan sa amo sadto kadelikado nga tiyempo, pero wala nyo ginbaliha because you just want to help to save lives. So salamat gid, recalling what happened 16 years ago during Baguio Frank. Thank you so much for sharing your story with us, Brad Estoy sang Ingori, La Paz. 12 minutes before 3 o'clock. Sige, I want to read directly na lang, no? Diretsonta na lang. Another story at this time from student mom of Lambunao. Dear Tita Regine. Good afternoon to everyone, but most especially to you, Tita Regine. Here I am again, writing to your program, KLP. Target ko gid nga tani, bisan kada semana, makapadala ako sang letters sa imo. Pero do hindi ko ini mahimo. Pag-attend ko sang church service namon, ginahatag ko kay Gracious ang akon nga letter para idulong sa bombo. Ginalihog ko lang siya, kag pamileti lang ang ginahatag ko para sa istorbo. Very willing man siya. Bata siya ni Nanay Louise, a friend of our family. Kag siya ang nag-prepare sang amon pagkaon sa isa ka lugar. So ginadulungan ng kami ni Dude sang luto nga sudan sa balay. Tita Regine, happy ako sa akon role nga lola sang 3 ko kaapo diri sa Lambunao. Si Nathaniel, si Dindin, kag si NC. Masami nila ako nga ginabisitahan diri sa Kapangyang, kag bit-bit ang mga pasalubong nga food, groceries, kag iban ko pa nga mga needs diri sa balay. Ginakumusta ko ang ilang pag-eskwela. Masami man nagapatudlo sila sing ilang lessons o assignments. Naga-storytelling man ako gihapon sa ila during special occasions. Love nila to hear ang mga adventures ko as a teenager. Masami, bisan man anananda ang story, ginaparipit nila ini sa akon para lang malipay kag makaharak-hak. Kag diri ko nadumduman ang isa ko kalola. Mother siya sang akon nga maninay tuyang. Siya si Lola Sepa. Mga late 70s na, agi siya sadto. So do pareho sila ni Lola ang paring naton sa KLP. Kay kada hambal niya may kasabihan o salawikain nga kasama. Palangga niya ako. Kag kada iya birthday, ginapangayuan ako sa sang birthday gift. Siling pa niya nga happy siya kung iya birthday. Kag kinahanglan, may handa o preparasyon sa adlaw nga ini. Hambal pa niya,
maigsi lang ang buhay natin sa mundo, kaya dapat na maging makabuluhan ang bawat araw sa ating buhay. So bisan grade 6 lang ang natapos ni Lola Sepa, very rich ang iyang vocabulary. Good conversationalist siya, kag abi mo, isa ka teacher. Abi mo lang, do isa ka teacher kung maglaygay. Very friendly man siya sa halos tanan nga tao, kag mahilig man magsulat sang binalaybay. Bisan sa iya nga paghambal, do nagabinalaybay siya. Gani kon siya nakaistorya mo, wala gid sang boring moments. Very jolly and friendly si Lola Sepa. So diri ko tita nadumduman si Lola Amparing, kag nagsulat gid ako sang isa ka binalaybay nga ginadedicate ko kay Lola Amparing, kag sa memories na rin ni Lola Sepa. Palihog basa ini tita. Lola Amparing. Si Lola Amparing, 95 years old, pero wala pa niya malimutan ang mga nagliligad. Matandain pa siya at mahusay magsulat sa programang Kahapon Lamang. Kilala siya ng lahat, marami ng tula ang nasulat niya, binasa ni Tita Regine sa kanyang programa. Sulat nga naghatag mga leksyon sa kabuhi, pagpalanggaanay, paghirupay, inspirasyon, kag maayong pamatasan. Sa imo Lola Amparing, saludo kami tanan. Tani, makalapot man kami sa imo nalambutan. Kabay pa, hatagan ka sang aton makaako, sang maayong lawas, kag malawig pang kabuhi. Bangod ang Pilipinang kaparis mo, bugal sang aton lahi. Mga istorya mo, nga imo ginsaysay. Sang ikaw nagamaestra pa sa isa ka bulutuan, nagahatag ini sa madamo nga pagtulunan, kag dapat ipabugal. Mga nabulig mo sa aton kabataan, ipabugal nato nila. Lola Amparing, ako si student mom, ang nag-aabi-abi sa imo bilang isa ka abyan. Ginapabugal namang tanan ng mga contributors sa Kahapon Lamang ang makilala ka. Bisan sa kahanginan lamang. Tani magpadayon pa aton pagsulat sa kay Tita Regine sa programa niyong ginatatap kay samtang may nagaabot na sulat sa iya, ang Kahapon Lamang magapadayon nga mabatian sa ere sang tanan. Gani sa mga nagapamati subong, sulat man kamo. Kag aton isakdag tuyo sang Kahapon Lamang nga makahatag inspirasyon, leksyon, kag kalingawan sa tanan nga nagapamati sa tanan nga adlaw. Pangamuyo ko sa Ginoo, mag-abotani ang adlaw, nga tanan kita magkitaay, kag mag-istoryahanay, makahakos, mahalukan, mabugno ang kada isa, sano pa ini matabo? Sa diin. Tani buwas na. Tita Regine, sang bisitahon ako ni girl, kag bata niya nga si NC yesterday, June 7, Friday, may sad news siya nga dala. Amo ang pag-pass away sang best friend kong si Miss Celerina Calyado, or Sally in short. Ay, oo, nakaagi ka share story about Sally. Na-istorya ko sa KLP ang mga happy moments namon nga duha. Very jolly gal si Sally. Thoughtful, kag tama ka mabinulikon sa iban. Siya ang akong confidant, advisor, sister, and many more. I feel so sad of the news, kag maybe one of these days, mabisita ako sa iya haya, kag makumpanya sa iya lubong. Nadumduman ko tita, ang Psalm 116 verse 15 nga nagasiling, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Sally's vibrant faith in Jesus was the dominant characteristics of her life. She's a very good woman. Now I knew she's home with God in heaven. Psalm 116 shows how the Lord considers the passing of friends something precious, is something of great value. As believers, our loss of life on earth also brings great gain. Today, we have only a glimpse. One day, we'll understand it in the fullness of His light.
Tita, please read this short prayer of Montgomery, which I dedicate to Sally. So when my last breath shall send the veil in twain, by death I shall escape from death and the eternal gain. Hasta diri na lang ang sulat ko, Tita. Bye and God bless. Student Mom of Lambunaw. Well, I know how much you would miss ang imong nga best friend, ang imong nga confidant, ang imong nga ginakabig na nga sister, ang imong nga partner, no? Sa tanan-tanan nga mga hitabo sa imong kabuhi, ups and downs, ara gid siya. So we pray for the eternal repose of her soul, ang imong best friend nga si Sally. Thank you so much, kid. Student Mom, bisan nga maburubudlay, no, kay ang kalayoon mo, but you really make an effort para nga matigayon ang imong mga goal that at least once a week may mapadala ikaw nga sulat diri sa kahapon lamang, and thank you sa imong ginaayo nga magbitbit sa imong sulat nga makalabot diri sa akon nga mga kamot. So salamat gid and God bless you, Student Mom of Lambunaw. Sa inyo man dira, mga kabombo, and by the way, I'm sure happy si Lola Amparing for that binalaybay nga imo gin-dedicate gid para sa iya. Basi nagatulo naman to ang iya nga mga luha. Good afternoon lang dira sa imo, Lola Amparing. Kag sa tanan-tanan, no? Kaway-kaway. Hugs. For your stories na luyag mga i-share diri sa kahapon lamang program, palihog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa liwat, ginapanawagan ko si Cora sa Cagayan de Oro City, but now she's here in Iloilo City. Ang ato nga winner last week, ma'am. Buwas na ha. Buwas ng ato nga date nga duha. Maga-interview na ako sa imo. Again, lihog ka to kadi before 2 p.m. Kag palihog pa Xerox ang imo nga ID, 2 copies, ma'am, para sa pag-release ng imo nga cash prize nga 1,000 pesos. So kita boss, ma'am, ha? Cora sang Cagayan de Oro. And sa mga nagahulat tira sang ilang mga ginakawilihan man nga mga dramas magasunod na, of course, ito yang Ermitania, to be followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So salamat gid sa inyo tanan. See you again tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.